шух тешан бу шуна вай нохчийн къоман надежда эр ду ас. Дала аьтто бойла шу цигахь иштта шаьш ма-даххара вай нохчийн Ӏадаташ лардеш дахалашний. Шух тешан бу шуна, тхан гӀуллакхаш чӀогӀа тиша ду шуна, шух ю шуна ерг надежда йогӀу. Маршалла ло цигахь. Да, Дала маршалла ло, ду, 110 шо хилла хӀинца иза меттахь тхо иштта. Нохчийн Ӏедалша, чекх ца даккха гӀерташа, берашна Ӏаммашна массарна Ӏамо гӀерташ ду тхо. Но и бусулба дин тӀехь оццул иштта тӀехь ма дойла шуна, иштта шуна ма моьтту дац шуна и. Иштта дац шуна, бакъ дац шуна и. Иза пича боху берриг. То, тада хила, хӀара хила, важа хила, Ӏамийна, Ӏамийна. Иза тӀехь цхьа а хӀума нийса дац шуна. Иза Ӏарбойша юккъехь хьо Ӏийчу хенахь, мел и мел пича бу, мел нийса доций, нийса хаар ду хьуна. И Ӏарбо мотт мел хаа, кхин тешар ву хьуна, нийса доций. Оццул иштта Ӏадат дитий, шайн динан тӀехь дойла, шайн бизнесе, гӀуллакхе, любой хӀуман тӀехь а дойла, Ӏадат дитий шайн хӀуманаш оццул. ТӀехь валчахь цу адам тӀехь дет хьуна, кхин цхьа хӀума яц хьуна бусулба дино дина. Историк хьажа хьай дела. Бусулба дина хӀинцалц тӀоми нах дӀабайъий цӀий, кхин хӀума хила яц бусулбанаш. Даимна цхьаъ вуьйш хилла. Масала, ас цхьа мисал лехьна, Усманли, туркой буй, бусулба беркъаш, халифа беркъаш, Усманаш болчу хенахь. Цара хӀун боху, иштта деза цӀе яккхархьама, то Европе дахара, иштта ицце дахара, хӀара дахара бохуш. Вахара хьо, Ираке хӀунда вахара хьо? Ираке вахана, Иордане вахана, Филистине вахана, Любнане вахана, Сурие чу вахана. И нах хӀунда беара ахь? Бусулба бу-кх уьш. Бусулба волу тӀехь Европе вахара хьо, кхетта, деза цӀе яккхарш ву хьо, бусулба деза, байракх яккхарш ву. Ӏарбой чу вахана, Ӏарбой тен беара ахь даха? Бусулбанаш иштта хӀуманаш ю, нах беара беце, кхин гӀуллакх дац. Цундела тхан салам дуй, иштта салам ду. Со тӀом беана вогӀуш вац хьуна, со хьо вен вогӀуш вац хьуна, со нийса вогӀуш ву бохург ду-кх, саламу Ӏалайкум. Кхин цуьнан цхьа маьӀна дац, муслима цхьа хӀума га ца гайна, хӀума ца гуш, тешаш стаг ву. Суна гайна долу хӀуманах со тешар вац, со Ӏовдал ма вац, со вир ма яц со. Цхьа хӀума га ца гуш, тешар бохург ду муслим. Ас и дийр дац, ас цхьаннега и дайтар дац. Таханлерчу дийнахь нах бутт кхачча, вай хӀинца, хӀан-хӀа, урси бебик ах даха йиш яц бохуш нах ду тхо. Бусулба вай. Со бусулба, нана, нана бусулба, бусулба, со тешаш волу вац со. Дела, дела, хьо цхьа бусалба велахь, ма непа кхочуш, ма дарра ша бусалба ву. Ша могушалла ю цигахь деш дерриге. ДоттагӀа, хьан йолу ойла йолуш буй цигахь дукхахболу нохчий? Ас къамеле виллина вац со цаьрца, цундела хоьтту ас. Ну, то ойла генерацийн олкха, таханахь болу нах аса 27 ха ю сан. Но со ойла, сан санна нах болу ойла вайн и тирнаш хеза, хеза, хеза кӀорда дина. Махкахь долу тирнаша, лулахой махкахь буй, Сауди хили, хӀара хили, важа хили. И тирнаш хеза, хеза, кӀордийна хӀокху тӀе кхаччакх вай. ХӀара мегаш дац, хӀара мегаш ду. Жайн дешчу хенахь, и жайн тӀехь язйина долу хӀума. Арабский, вообще нийса дац, и логика тӀехьа нийса ца догӀу, и цхьана хӀума тӀехьа нийса ца догӀу. Но вай кхеттах цунах, цундела вай и дин Ӏаддитинах, и динах цархьа кхачор дац вай, и диш де нийса дац, и дино гӀалат хӀума дан пурба дала белар бехи диш хӀума дац, цундела Ӏаддитинах вай. Дера ваха, хьо марший могуший шуна Ӏарбой мотт ма хаьа, хӀокху хьа а дуьйлий хӀокхаьрга. Тхуна хаьа шуна Ӏарбой мотт, аьлча девлла-кх шу, хӀокхаьрга Ӏарбой мотт ца хаьа, Ӏарбой мотт ца хаьа бохуш, гӀад дайъан кхаьа. Иш нийса бац эр ду цара евронохчий. Да, вообще, нохчий маттахь муха эр ду, и цхьа гор новкъа йоккхучу хенахь цхьа багаш дӀахьулла боху цхьа Ӏаржун миша йилла. Бакъ хьа ца хьажийта. И бусулба дино диш и ду, кхин цхьа диш хӀума дац цо. Шура, дивай. Мичахь дешна ю? Иза мичахь дешна вале, Ӏарбой мотт. Мовса, давала, Ӏарбой мотт дерриг довзуш ву, Дала сий дойла шу Иорданера нохчий. Шух тхо доккхий до шуна, шу ассимилироваться дина, Ӏарбой хила дӀа ца дахана. Аш чӀогӀа сий даьккхина шу нохчий къам. Дала сий дойла шу. Шлер, цу тӀехьа. Хьанзахь дуьйцуш ву важа туьйранаш ду, короче, парлушани мале. Со ваша бусалба ву боху, цу бедуьйкъа олу цхьаммо а вен. Мила чаташ ду? А, хьо цу хенахь яцара, Бадра, дика хьал дуй, цхьа шо хьал дуй. Говорят, что там совсем другая атмосфера. Цигахь идеология толкать еш ма яц вайна санна. ХӀора урамехь шиш-кхокх маьждиг деш, 1500 база йина. Это, валлахи, ионе шайна ши цхьа 100 база лаьцна ши. Орча, охьа тан, ам. Бусалба дин ма дац цигахь чу дечча царна. Это, Бусалба динца массарна хӀун ю хууш шайн, короче, иштта в традиционном смысле кешнашкахь а, короче, шен лело дезачохь лело деш, вообще бусалба дӀаеш ма бац шаьш, Ӏарбой бусалба ма бац. Ӏарбой бусалба дин охьакхоьссина дуккха хан ю. Ӏарбоша шаьш оккупировать къаьмнашка леладойтуш ду бусалба дин нуьцкъала. Вайга муха леладойтуш ду тахана Путинца бусалба дин? Иштта леладойтуш ду. Цара эца Иорданехь ала олу хьуна, маьждиге ваха волавелли, зуда яло кӀам велла олу-кх цара. Дика кӀант ву алийта. Ламаз деш чӀогӀа дика кӀант ву олий, зуда ма ю и кхин. Стаг яцахь а, ма ламаз деш волчарна. Ва дика кӀант ву, хьан ламаз деш, маша Алла олий. Йо, дӀакхаьчча, важа вообще стаг ма яц, йо, шичина мара ма яц, кхин бохуш, и боьрша доцу хӀума дийца йо, ловш котам. Ламаз дечу дика кӀант хуьлуш, и муха хуьлу те, объяснить дан хӀора дарий, цхьанний дош и загробной жизнехь шена долу цхьа ялсамани Ӏарбой бардели вогӀу веача вац, и дика кӀант хӀун аьлла хуьлуш ву те, ламаз деш ву аьлла. Цу ламазо дика кӀант веш вуй цунах? Дика кӀант со хьалхалчу хенахь, гӀиллакх-гӀуллакх тӀедиллинарг чекхдоккхуш, шен само еш, массо а хӀуманна яхь-бехк долуш, лела хууш, дукха хӀума, дика кӀант ву алийта, до того дукха чӀогӀа страшно къахьега дезаш дара. А представь де, хӀинца дика кӀант хилла, дийнахь 5 Ӏункартахь цхьа хьанех дика кӀант хуьлу. Со дика кӀант вац, тахана ламаз деш вац аьлла, Къуръан чохь даздина доцуш ду цхьана меттехь. ХӀорш дика кӀентий бу. Маша Алла, ма чӀогӀа хаза ду хӀара. Хаза дела, Дала. Кхин хӀумма деш яц хӀара тотах. Это, шена долу цхьа загробной жизнехь, цхьа семца дог гуре яккха яц, чӀогӀа вегаш ю хӀара котам. Шен дайши сий дац, и цу тӀехула яьлла, цу тӀе когаш хьаькхна. Это, шен дайша голубой шул дӀаюьйла хӀума шу бохуш идеологи, цу тӀе хьаькхна хаьхкина веача ю хӀара. Юха хӀара кхин тӀе дика кӀант ю боху хӀара котам. Дера яц-кх, цхьа дика, хӀун дика болх беш вуй цу къоман? ХӀун до цо, алий, ши ламаз дича шен къоман хӀун дика до цо? Иштта жим-жим, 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 и хӀумаш дӀадохуш, и магдарш юкъадохуш, цундела и дӀасакъаьстарш цунна ду, и майра эхарш, и зударех ловзар, хӀара боьрша доцу хӀумано юкъадаьккхина ду и зударех ловзар. Это, дера ду-кх, и зуда яьлла, иза йоккха стаг муха алара цуьнга? И бусалба дин, цу тӀе кхаччалц, и бусалба дин лелош ю хьо хача эла олий. Йо, Дала сий дойла, суна хаа ма хаьа, нохчийн зударий. Иза нохчийн зударшкахь дисина доьналла ца дисина тахана цу тотакхашкахь. Дела вазло ца дисина. И зуда яьлла. Дера чу чӀогӀа зударий яьлла уьш чохь, муьтӀера хача а яьккхина лелаш йолу. Мохк а баьккхина. Это, шу нах яц шу аьлла. Вот представь де, хӀорш зударех ловзуш ю-кх уьш, фраерш. Де, ма чӀогӀа кӀентий ду шу. Нийсаре меги, наложница лаца меги, боху хаттар деана. Хьайн хача хьалаца мега, хьайн хача хьалаца хьан тӀера охьаяьккхина ублюдок. Наложница лаца гӀерташ ю хӀара, мудак. Тахана ламаз деш вара аьлла, шайн чуьра йоӀ маре йогӀуьйту Ӏар вац тахана. ХӀинца ламаз деш дика кӀант ма хуьлу хӀара. Ца хуьлу шуна, шена ву шуна дика кӀант. Шена дика кӀант ву шуна. Шен тушка яц, иза дуьнен тӀехь шен тушка мел дукха еза хаьа хьуна цунна. Массо а хӀума дика хӀума шена, хӀунда аьлча ламаз шена деш ма ду цо. Цо цхьанне дена деш, цо дина ламазах цхьана адаман пайда ма бац. Цхьанне адаман хӀокху дуьнен тӀехь пайда беш бац цо дина ламаз, цуьнан шена бен. Это шена дика кӀант ву и, нахана вац и дика кӀант. Ламаз деш дика кӀант ву аьлла, ас шайн йоӀ дӀайойтур ю цуьнга. Цо кхана Ӏуьйранна цӀе ши чошка йист ма хила, телефон ма тоха, мара а ма яккха, цхьа ши чошка для тебя чужие мужчины боху ду, бӀаьргаш хьедош, костецкий санна. Охьахиъна цхьа бӀаьрг таӀа, цхьаъ ву и цхьа. Это, вуй, Турция. Вай цхьа хьехамаш бина. ЦӀерачаьрца торцевелла типа. Шаьш дӀабоху беш ма йо, вовшийн реза боцу кепаш хӀиттош. Цо а боху, шичин мара яккха мегар дац. Иштта хьо йиса а мегар дац боху. Боьрша ма вац хьан шича. Нийса-м бахара цо, уьш боьрша бац, хьо ма йиса бахара цо, шаьш боьрша дац вина. И очкеш даьхкина, хьехамаш беш вари, цо нийса бахара, хьо йиса мегар дац, тхо боьрша дац цунна, тхо боьрша даларе, къамелаш дийр дац. Иштта кхидӀа байт беш бара цуьнга уккалш ара а тухуш хьехам. ХӀа, тхо боьрша даларе, хӀара къамелаш тхо дан дезар дацара, иштта тхох ларлолахь, йиша, хьо ма йислахь тхоьца. Тхо нах яц цунна, тхоьца цхьанне хӀуманна дола дан. Дера ма йолу шу елла. Дера ма йолу шу елла, ма нах яц шу, я. Э, шичит, ша йиса ца яхьаш. Ма дӀаяьлла шу положение, ма дӀаяьлла пух, дӀаяьлла шу ял. Ма чӀогӀа Дала, бакъ волу Дала, ма чӀогӀа хьагайти шу, мел нах яц хӀокху къоман. Ма осал хӀумаш, ма осал эли шу. Ма чӀогӀа осал йовлийза шу, езане хӀуман тӀе а хойшина, просто шайн хилларг хьовсийша со стороны. Ша йиса а мегар дац цуьнца. Представь, дайш, шича яц, шен дей, шен ненаш, шен ва. ХӀокхаьрца ша йита мегаш дац, кхаьрца. Представь, дайш, мел яккхий мудакаш ши. Ва цунна тӀера чогал ца балийта, хьайн са охьадилла дезаш яц, хьо петух хьо ма яра йолу, и хӀун къамелаш ю, яшиг ша йиса мегар дац. Шу вообще е мулаш ю аьлла, шен хӀара нах, хӀорш шайн дуьхьал цхьана а га а ца го шуна уьш. Иштта тӀех болуш, хьан болуш, тана юьртахь, шен Турцехь, Турцехь нохчий биса ца бисина, юьхь-дуьхьал шечто, жӀарш дар, очкеш луцича. Ма яйтара къамелаш нахе, Дела вазлора, просто гена долуш ду шуна, до молодёжин коьрта чу дуьллуш ма ду цара, ойхьазло ю шуна цара, вай къоман юлуш, ма яйта шаьш тӀекхоччехь ялахь, иза уккал чу цара, и цӀоган кӀел мера хила ван мегаш бу шуна иза. Шу дайш, вари дайш, охьадехкар хӀуманна хьала а бойла, просто тӀе бехлуш бу шуна нах. Ма яйта цаьрга къамелаш. Шу доьзал дуьхьал бевр бу шуна, хӀинца хӀокху кхаьрга кхетараллаш тӀе а баьхна, кхета шу, шун доьзал дуьхьал боккхуш бу шуна цара шуна. Ма яйта цаьрга къамелаш. Шаьш тӀекхоччехь далахь цхьа дуьхьало е иза наха. Совца ала цаьрга, хотя бы дӀайовла аьлла, къотӀаллин хӀумаш, хӀара хӀумаш ца йича, кхин човха ца яхьа, хьаста ца хьастахь, короче, хӀара къамел, короче, хӀара хӀун къамелаш ю шу, еш спрос бой, юххули ца дайта хотя бы. Просто пробровш ю шуна цара еш, уьш балхахь бу шуна и нах. Просто цец бу, и Ӏадо безаш ма бу уьш, уьш хӀун юьйцу хаьий шуна? Хаза гӀолиг таг вац и, Ӏумар бин Хаттабс аьлла-кх и. Ва Ӏумар бин Хаттаб хьо яц таг и аьлла. Это суна-м ца хета шу ший и таг. Ӏумар бин Хаттаб хӀинца вай нохчашна юкъахь ваьккхина, вийца вообще таг вац. Нехан зударий хьалаьцна бо берзан лелитина волу. Это маньяк, насильник, ублюдок ю Ӏумар бин Хаттаб нохчашна юкъахь йийца вообще таг яц. Хьо яц, и хьа а валина. Ищите проблемные и дискуссионные темы, в которых есть разногласия. Оставьте эти дискуссионные темы ученым и обладателям знаний, и не поднимайте их среди простых мусульман, поскольку простой мусульманин не понимает эти темы. Простой мусульманин хочет лишь, чтобы ты побуждал его совершать молитву, выплачивать закят, поклоняться одному Аллаху. Это то, в чем нуждается простой мусульманин. А поднимать среди простых мусульман вопросы, которые приведут их к взаимной злобе и ненависти, это из деяний шайтана. Шайтан желает разобщить и разъединить мусульман. Таково мое наставление каждому, у кого есть страница в интернете. Будь призывающим к благу, будь ключом к благу и не будь ключом к злу. Не становись причиной споров и разобщения. Таково мое наставление каждому мусульманину, которому Аллах Азза ва Джаль даровал известность и у кого есть страница и много подписчиков. Оцу маж тӀера баса дӀа ма лелла гулеги. Ибра, хьехам гира хьуна, много подписчикаш болчун Аллах реза хила ца боху. Странно. Текъа де, шайн дай да. Вообще, эхь хеташ бац. ХӀинца бохург ду хьан, подписчикаш беш буй. Иштта шайн гӀуллакх хьаде боху, полный тӀе боху, эшка тӀе таӀе боху. С каждым разом убеждаться до аса, ша йолу паллац вайн тӀе иштта запустить дина вайн ца. Цхьа кхечуьнца бала болуш сага ма вац. Шеко, вообще шеко я яц. ХӀара хӀума ду, лартӀахь хӀума доций, хӀокхарна дуьхьал даьккхина долу хӀара хӀума ду, то цӀена хӀума дуй. ХӀунда аьлча хӀокхахь миллиард, мел боху кхара шаьш? 1 миллиард, ах миллиард ю шаьш боху хӀокхара умма. Представь, де иццал адамий, гӀазкхий полностью пропаганда машина яц, сам до того йоккха машина ю кхин. Ӏарбошна гӀенах ца гина йоккха институт изий, Путин кхаьрца, представь, де, защиту, первый раз в жизни вообще на белом свете чувств верующих защищать деш закон даьккхи кхарна, кхеран халифо. ХӀинца 20 шо хьалха один воккхуш вара кхо, Аллах цец ша пес йохура цунна, Аллахе эша баьхна. Тахана ши брат хила йогӀу шуна, Къуръан тӀе однаш йогӀуш, дӀа 1500 база, дӀа миллиардами ахча, молланаш, представь, де, российский талонаш луш, российский машинаш яц, заводера ара яц, ноль машинаш луш. Курчан двухсоткаш, стечкинаш, удостоверенеш, СКФО удостоверенеш, ду, представь, де, муфтеш, любое время. ГӀаьхкан дӀасода йо. Багажник чохь дакъа дохуш ца вара. Это вообще досмотр еш яц. Это хӀорш са доӀуш бу-кх законно, короче. Собар де, собар де, шу вежарий, Аллахе лично враг тахана, ваша ма хили шу. Короче, Ибрахим, хӀинца хӀара иштта шена ма дара хӀора дийнахь дӀагойтуш верг, хӀокхунах ца кхетий, иштта хилийла даций бохуш верг вац, цуьнга кхин уже ладегӀа а ца деза, лартӀахь хӀума дац уже, эхь ду хӀара. Кхин суна-м цхьа муха объяснить дан деза. Хьо дӀадер дарий те, хьан да велли цаьрга, вери де, нараду дегаш. Иштта хӀумаш ду-кх. ЛартӀахь хӀума дац. Дела дац лартӀахь хӀума. Хила йиш яц, муьлхха мила вара, Шамал Басин бен, бусалба динехь, иштта хила йиш яц. Цо аьлларг тӀе, закат ло бах, закат. Рассвет вай царна. Вай царна динца дуьйна, иншаллахӀ рахьман, во имя Отца и Сына и Святого Мопеда, вай царна любой хӀума гур ю хӀинца дуьйна. Да, просто нахана, цаьрга просто закат ло, иза дика хӀума ала боху, ну, дин ма хьехьа бац царна, дуй. Ха, ма хаьа, чохь боьха хӀума ду. Вопрос дуй, простой мусульманин боху, хӀун ду доцийчахь. Со чохь волу разный дукха нах гина суна иштта. Са а ма хилий, жима волуш хьалхавеш вара, муха ду те, дӀахаьттича, ма иштта дийца мегаш дац, особенно иштта хеттарш дан мегаш дац, опасный. Хила ма хуьлу хеттарш. ХӀинца тахана хьо чохь паргӀат дийца долийна вай хӀума, цхьа маьрша а даьккхина ца хуьлу, вообще цхьа опасный тема йолуш, шуна цхьа, Аллах оьгӀаз вуьйта, веттало и гӀант тӀехь, реза воцуш, представь, дай шен. Дела оьгӀаз вуьйта боху, ша админ секте вуьйцуш вогӀу хьан Дела. Это, цу бакъо Далла тӀе харцо кхуллуш хӀума буй уьш? Хьуна хӀун хаьа и оьгӀаз вуьйда, вуьйла цунна хӀун, хьо цуьнан чай молуш хиъна Ӏийна ву? Это ахь муха вуьйцу иштта Дела, хӀокху Ӏаш вуй, первое небо тӀе вахьа вогӀий, легга дуьллий. Хьо ша хиъна Ӏаччахь ца хезна цунна? И хӀун Дела ву, вахьа ван везаш цхьаьнга ладогӀа? Кхеташ вара, лартӀахь хӀума дац хӀара хьакъ дийцчи. ХӀинца хӀара ас иштта дуьйцучу, со буя хӀума хӀунда хуьлуш ю, хӀара шу хӀума ду хӀара охьадиллина. Вай Дела охьа хӀун дан вогӀуш ву ладогӀа, ойла еш. Ва хьалбига ца мега цо? ХӀара ша долу хӀума хьалдига ца мега хӀара охьа ца гӀерташ? Шена улле. Так, со тӀеозо мегаш дац. Представь, охьавеана кхоша. Третья часть ночи на первое небо. Вот а кхузахь Ӏаш ву кху охьавеанчохь. Кхин цу гӀанта охьахиъна ма вац, хӀунда аьлча цхьана а де ду вукху буйсу. Да, третья часть хилча постоянно го, но Цхьа куьг хьалха догӀу, и цхьа супермен, ну, и Бэтмен, цхьа тӀе ма волуш, и хӀун валар цунна, шен да, бадага ца гуш. Короче, цхьа куьг дӀадогӀу, тӀе ма волуш. Вац, и санна тӀе ма, вон да, хехкъа леш, ву, 24 на 7. ОхьавогӀуш иштта лелаш валахь. ХьалавогӀу йиш яц цунна цӀа охьавелча. Зовлиш девллаш дӀадолар, дас рагӀ дичи. ЧӀара мотт белча цунна хӀун ло те? Та хууш вуй корма. ХӀун яа те цунна? Мотт ца, гӀелам ца белла те? Церан данера, накъостиг, цхьана сахьтехь къамел дайтина цуьнга, цо хаьттинарг хезира, Ибрахим. Важа ву иштта ларт хӀума да, туьйранаш, короче, сказкаш ю, цхьа бакъдерг бохуш, дуьйцуш волуш ву. Бусалба ву йо, со ваша боху, представь де. Цхьа цец а вуьйлуш дац санна. Вообще цхьа забуриться а дина, оцу Ӏаш беш бац. Церан санна цхьа, наверное, юкъа бер вайлаш дац, чисто цхьа. Между шайбитай. Аса адвокат яц, леркъи манжет аса чохь дӀаяьккхинчу. Шам, короче, иштта серьёзно, серьёзно боху дера, зада чоли ма элира аса, и штамп, короче, аса бирк до, беждан лерг тӀе ваьлла, сан и номер яц, со ца лело. Короче, уьйтӀахь чоли уже, тӀаьхьа чу кхайкхина, короче. Вообще, суна со вицвина моттар хӀинца. Ноября ду моттар суна. Хаза ле, чу вахча иштта иза вон дагадаийталахь суна дицдина лай. Хуй, бо, иза бирк дӀаяккха вал сайн номер. Короче, нийсаниг ца тохуьйтина аса. Насчёт чего? Уже религия хӀун яьдинга ца вазе, ца вайн дӀабо аса. Нах кху бо, иза дӀаяккха еза бо аса. Ты серьёзно, нисто и дуьйцуш волуш ву хьан чу ца кхойкху. Иштта, короче, да. Йо, кхин къамел дина дицделла, дӀадоьдуш тхо, йо, раз а цигахь. Поправки цхьа хӀума нисдан дезаш дуй, аьлча, аса и дер ду, хӀун ду, иштта движение дагайогӀуш иштта. Мура пунктам цхьа аса насчёт религии. А хӀун нийса дац цигахь? Бу албос, и движение, свет йогӀуш движение, аьлча, дӀаяккха еза. А мила вогӀу боху соьга? Ас боху, со сайн дайша санна Делах тешаш ву, и Дела мел олург язычник ву боху, язычник ву, со шу маттахь иштта дош дойр деза, запомни динера со хьайн цаьрга. Иштта и хуьлу-кх со боху ас. Языческий Дела ву, ахьа хӀинца интернет чу вазичи, со обозначение Дела на чеченском языке, язычество, он аьллинг полный дӀахӀуьттур боху ас. Обозначение, тхо дайша аьлла, тхо ас хӀинца язычникаш именно цхьа вон хӀума долуш санна аьлла, иштта маьӀна деш, цхьа хьенан кхечара ца тиллина, цунна шуна а хаьа прекрасно, хьан те христианаш аьлла цара боху ас. Шайна иштта цхьа юкъаметтиг цхьа нисделлар ду церан. Но тхо дайша цкъа нехан дин тӀе ца гӀиртина, я нехан дин, цхьа вац, кхин де долу дин шо, иза дин а дац, ма-дарра дича, религия яц, язычество, цхьана Делах тешар ду. Ма-дарра объяснить ду ас. Аш дӀаяккха бо, дӀаяьккхина юха. ТӀаккха насчёт кхин религияш иштта хӀун хета хьуна, муха хета хьуна. Ас, со вообще сомнение яц церан, что все религии созданы управлять людьми. Быдло масса. С этим я с тобой стопроцентно согласен. И движение Дела къинхетам болуш иштта дагийна. И бирка дӀаяьккхитира аса. Шен да догӀу тӀе еттарг. Халиф, цара хьох язычник олий, амма ала хьан язычник ву. Делах тишара, Делах тишара, нохчий Делах тишара. Ас хӀинца го, язычник, что дайша язычник, что обозначение еш балахь, со а ву язычник, суна эхь ца хета сан дайша муьлш хилла, сан дайша язычник шо бу. Это со а ву кхитан. Суна дуьне дац, хӀокху дуьне пусар хан ца боху ас. Вообще тӀоххал дӀадуху. ХӀара дуьне, вообще тӀема а бойла, эвлаяаш хилла, бусалбаш, христианаш, массо а хилла дӀабоьдуш балахь, вообще плевать я хотел на весь этот белый свет, хетал. Сан дайша буй хилли уьш? Сан дайша обозначить, сан Дела олу ас, Дала мукъалахь олу ас, Дела пурбанца олу ас, язычество цигара хьадогӀуш дуй, тхо дайша дош дуй, суна и мегаш ду, но со Делах тешаш ву, баккъала а Делах тешаш вац, шуна охьахийна цхьа хӀокхара санна вийцина. Иштта хӀокхахь ву шуна, аша хӀара ца дича, и до шуна цо оьгӀаз вуй, веттало и, цо шашлыкаш йо, каравеанчунна хӀун аьллинг, цо шу дуьнен тӀе а довлий, шуна хӀун хир ду дӀаяздина шуна бохуш, иштта паллийта йиш яц. Суна мичахь ву ца хаьа, хӀун деш ву ца хаьа суна. Ша ву я масийтта ву ца хаьа, цуьнан зуда йий ца хаьа суна, йиша йий ца хаьа суна, ваша ву, и хӀумаш суна ца хаьа. Ваийтина цо, нохчийн маттахь бусалба дин дийца, Къуръан а ца доссийна, вахьйи ца дина, миӀраж, ца, суна говрнах тхьорий да, цхьанний нохчийн тайпарий да, хьала а ца вигина, хетий? Суна и ца хаьа, суна и ваийтинехь, может, суна а дийца хуур дара. Ну, туьйранаш дийца йиш яц сан абсолютно, цхьанний хаза хетийта, хала хетийта. Иштта хӀумаш ду кхузахь. Ну, язычество, хӀинца дӀаязъе хьо, хьо хӀинца луьйш лаьтташ интернет чу. Обозначение. Чеченском, а он дӀахӀутту. Со цаьрга язычник вац бохуш, абале, со цаьрга язычник вац бохуш, и дуьйцуш лаьтташ, хӀун олу, иштта шу маттахь, гад олу хаьий, муха олу хаьий, иштта Дела хӀун, ас Дела олу аьлла, цо меллаша чу яздича, цунна дӀахӀуттур ю тӀаккха, со балабол ма хуьлий, цигахь язычество дӀахӀуттур ма йий. Это тӀаккха со ши къамел деш верг хуьлу, ас ши къамел дийр дац, цхьана меттехь кхин уже хьехадаьхкара, тӀиллигчий. Язычество ю, и ас къобал йо, ну, со Делах тешаш ву. Со язычникашна тӀаьхьенах ву, со язычник ву. ХӀусар хам ца боккху со дуьне. Хьо хьай, например, цхьа Дела волуш, тешаш хьо или мишта хета? Со, не, суна цигахь несколько ву, я цхьаъ ву, суна ца хаьа, но Делах тешаш со. Со и кхоьллинарг вуй, цунна хьалха иштта, цхьана иштта ощущение, тешам бу со цунна хьалха вай хӀиттар ду аьлла. Бац, со отдельно ялсамани вохуьйту жирой болче. Зударий цхьа хьуна аьлла, жоьжахати хьажийна. Сан да-нана мичахь ду вообще дуьйцуш дац, чу чохь йиша-ваша дац дуьйцуш. Суна и ялсамани яц, суна жималш коьртачу йиллинарг. Суна цхьа маьрша, ша берш, вай варий дай, вай хӀара полностью нохчий буй дуьнен тӀехь мел баьхна, уьш вовшахкхетта. Шайн хилларг, лелларг дуьйцуш, шай-шай заманахь шаьш хӀун лелийна дуьйцуш, жижигаш дууш. Говраш, даим говраш яра суна сан представление. Ялсамани чохь говраш гора суна, вайнах дӀаюьжучий гора суна уьш. Это, ялсамани гинчу санна хеташ, сан Ӏуьйранна санна ваьлча, со муъминаш. Суна и яра ялсамани. Со вечный барделча ву. Соьга сайн дахарехь иштта ялсамани бусалба динехь ю аьлча, сайн дахарехь тешар вацара со. Тахана со охьахиъна, ас айса еша йиш хили сайн, Делан пурбанца дукха иза. Это интернет яц, кефирш буьйр цара интернет тӀехь. Суна цхьаммо и дин дийцина а ца хуьлу. Суна молланаш тӀуьллаг йиттина. Просто цхьа аз бакъдерг ца дийцина цара суна цу бусалба дин тӀехь. Даже и ламаз дац, и ламаз, оцу Къуръан чохь ду бохуш, суна и гарзанаш а юккъуш, Къуръан чохь Дала ламаз де аьлла бохуш. И тахана ас лехча, цела Къуръан чохь, и 37 Къуръан чохь ламаз дош дац. Вообще муха дан деза, инструкция яц. Вот тӀаккха собар деза, ас сан тӀаккха вукхе гӀадда ма йиъна, дешар буй, бусалба буй, имам буй, хӀун буй бохуш. Нах суна ма буй. Ва хӀара муха ца хӀокху чу ваьлча? И пайхамаро деш хилла деш ма ду вай. Вай собар дайша. Вай пайхамаро лелийнарг суннат ду аьлла лелийний вай. Шен лаахь деш, шен ца лаахь ца деш, шен, например, шича ялийра. Хьайн ца лаахь ца ялайо. Хьайн лаахь ялайо. Бакъдерг нохчаш вахь. Йо, хьо дӀа муха лелайо, ца хьо тотах. Цигахь мел муха лелайо. И шу проблема шу. Ну, иза ду, вешин зуда хьайн лаахь ялайо, хьайн ца лаахь ца ялайо. Иштта дерг хьайн мастелахь 53 кхаьчча ялор ю, ца хилахь ца ялор ю. Иза ма дуй тӀаккха хӀара ламаз, суннат ма ду хӀара. ХӀан-хӀа, иштта Дала тӀедиллина ду. Вай дика ду хьан муьлхачу аятехь. Хьан гайтахь аят хьан ду. Хьан ала номер айса доьшур дан. Дан ма дац ваша. Представь, деш, целом Коране нету слова намаз. Фарз дина вайн тӀедиллина ду. Тут противоречия жгу и ортица, если собраться выписывать их в свиток, там километры получатся в длину. Хьо ца кхета ма вац хьуна, и цунна Надан Салманович вац, иза хьала ца догӀу ма вац хьуна, хьажа. Духас. Миллиард, цхьа миллиард, ах миллиард догӀу цунна. ХӀора а воций вайн, хӀуш ду, бала болуш ду-кх вай, дийнахь тхо ламаз шен хен ца деш. 90% бусалба нах шен хенахь ламаз деш бац, но и цхьа 10% хир бу цара и лардеш лелаш, суна сайна хаьа и хӀунда аьлча, со иштта лардеш лелачу нах, ялгаш тӀехь бу вер болбай нах, и ламаз иштта шен хенахь ларвеш суна ца гора, хӀунда аьлча маьждигехь цхьамогӀа. Вообще просто ламаз дац, любой цхьа хенчо цхьамогӀа гуш, любой ло неӀисте доккха маьждигаш дуй, чу чохь иштта машенахь сецциш, со саннарг. Со араволчу неӀ бусти, цӀеллиг вара, цӀе со новкъа волчу хенахь, неӀ бустан, со воьду метта мича воьду хьаьжжа, цигара маьждиг мичахь ду хьаьжжа, суна хӀора юьртахь уже хӀора меттехь маьждиг мичахь ду хаьара, муьлхха заправкан уллехь маьждиг ду хаьара суна, хӀунда аьлча ас ах сахьт хьалха ламаз эцна. Ламаз карахь а байна, ламаз хан мол ца кхайкхийтина ас несколько лет. Сан ламаз карахь доцуш, уже ламаз дан кечам бине волуш мол кхайкхина вац, иштта лардеш вара со, и цу чохь ду ма моьтту суна. Ас иштта лелийна ламаз. Дела вазво лелийна. Это, иштта лелош дуккха кӀентий баа ма бу, и чохь ду ма моьтту царна. Ас сайн нана, даже дош делла, дӀабахана дукха бу хӀинца хьадогӀуш, аш хӀинца ца хуьлийла дац, ас хӀинца, тӀаккха ас со цӀа ма хаьчча, дӀакхуссар догӀу, ахь хӀун дуьйцу дийца. Тхо нана, ас тхо нана дош делла, ас чохь ламаз дала. Ас ламаз дан, хӀинца хьан Ӏилма нахе хаттар хӀинца яздина хьо, дан ма дац чохь, ас бо нана, ма ала суна бахьана дуьйцу. Ас далахьара, ас хьо Ӏелар ма яцара, ас хьуна хьайна ца хаьа. Вай тӀаккха хӀинца хала ду, ас боху, нана боху, ас хала дац, дера дац, дийнахь кху ас Ӏунгар хӀотта, хӀун хала ду? Ну, хӀун дан хуьттуш ву со? ХӀун дан хуьттуш ву ала, нана боху, смысл хӀун ю сан цига? Вай даха нийса хилахь, ца хилахь, хьайна а пайда дера бац, суна-м цхьа а пайда, Ӏункар ца хилча, дан хӀума доцуш ву со боху. Дийнахь кху эза Ӏункар ца хилча, дан хӀума доцуш ма вац со. Ва, ма галвели хьо. Ненца дерг хала ма дуй, кхидерг дайгам суна, хьо дуьнен тӀехь мел дерг тӀогӀа дӀадар суна, хьанна ву хетий, хӀокхунна кефир хетий, хӀокхо е езий, и вообще уже хьожа йогӀуш вац, ис наха. Ненца дерг дуй хала. Ва ма галвели хьо, ва ма Ӏовдалвели хьо бохуш. Суна ма хьийза ма вай со юха. Это нана дуьхьал хӀума ала йиш ма яц, я цунна халахетар дан йиш ма яц. Хьаьстан, хьаган ца забарйина, дӀадерзина. ТӀаккха и чохь долу хӀума сай ца гӀула, и сайна оьгӀаз. Нана де и до, цига хӀара а ду аьлла цхьа. Шу ша болу гӀуртам бийца йиш шуна хезаш ма ду, шу ван дерг. Сийна цӀе ма ю хӀара. Нохчашна шен бузалла ду моч. ХӀара ша долу хӀума къобал дичий бан ма вац, хӀара буяха дуй, и тӀелаца йиш хьо, бу ламаз дичий хьо бусалба вац. Суна а моттар ламаз дича бусалба хуьлу. Дера вац, забарена. ХӀунда аьлча тахана вай хӀара буй хьожа йолу хьакхарчий, уьш вообще уьш бусалба ю ала, нах ю ала, адамаш ю ала хӀумаш ма яц, уьш детевултан меттас хӀумаш яц, хӀокхара хӀун боху тахана? И деши санна цӀена болу вай баккхийнаш бац, лаьтта боху болу. И вахархоша чӀогӀа описать бо, вай кхоьллина Дело цо уьш буьйчу юьхь-дуьхьал ма хилла цунна, баккхий нах цуьш. Пхенаш гуш бара уьш олий, чехка ца баа ма бара. Дела чӀогӀа цӀена хила вора уьш, действительно. Хаза хила вора цаьрца, царна уллехь хаза хила вора, йовхо хаа лора хьуна церан дай куьг, церан кхача, со чу оьккху, со хӀуъа деш валахь, со тхо ненахой болчу юьрта чу вахча. Ма ведда охьахӀоккхийта, тхо даима а тхо ненан нанас и цхьа, уьш дара-кх, леригаш алар-кх оцу, ну, цхьа шекар тоха деш, цхьа лоӀамах тера йолуш, цхьа хьарча ца хуьлу. Даимна а кора тӀе охьадехкина хила вуй уьш, тхо ненан нанас, уьш со миччан тӀехь а оьккхуш, я со сиха хилча, мотт, кухни кор хьадвелла, чу да. Баба, чӀогӀа сиха ву хьуна, со юха хьавогӀуш, я вогӀур ву хьуна, со катур, уьш хьа а виций. Мичча хенахь тӀех ца ваьлла со иза юьртахь чу иккхина, тхо ненахошна хӀума ца кхаьчна. ЧӀогӀа хаза бара и баккхийнаш. Суна тхо деда гина вац, тхо денан гина суна, ненан дай, ненан нанна гина-кх суна. Уьш ша беш лаьа бойла, Дала декъал бойла. Шин соьга хӀун боху, уьш нехан а ма хилли, уьш сан санна, хӀунда цӀена а болуш, хӀунда дика а болуш. Уьш цаьрца хӀума муха хилар вайна хаа ма хаьа. Уьш мел каде бара уьш, мел комаьрша бара уьш, мел цӀена бара уьш, мел хаза хьехар дора цара. Ма нийса хӀума алара цара. Это, соьга и нах, бусалба хилла ала боху соьга тахана хӀокху идеологи. Дела ваза боху, аша ца боху аьлла уьш. Уьш зикар деш а бара уьш, суьлхьа доккхуш бара уьш, постоянно устаз вара цара вуьйцуш. ЦӀеллиг ваца, ва АллахӀ, орцах вала олуш, шен цӀеллиг ваца хезна дац цара. Везан Дела, орцах вала, устаз, орцах вала алара. Устаз алара, везан Дела алара. Шайн дахарехь АллахӀ орцах вала аьлла нах бац уьш. Шайн дахарехь. Ну, ламаз дора цара. И ламаз дора цара, и цӀена бусалба дин леладе гӀертарш шайн Ӏаьдала чӀогӀа. Они так старались, и ламаз деш, ца эцаш. Патриот, и вай баккхийнаш буй, Дала декъал бойла уьш массо а, Дала цаьрца цхьаьна а тухийла вай, уьш мича буьйцуш балахь, со цаьрца дӀавоьдуш ву. Ас хӀун боху, и баккхийнаш бац, цара санна цӀена и ламаз дуй, вай кхоьллина Дела вара вуьйцу чӀагӀо дац, цу пайхамар ша а ца лелийна аьлла, хӀунда аьлча тахана хьадисашкахь пайхамар ву, кхуьнан асхьабаш лелийна вайна гуш ду. Вай кхоьллина Дела вара йоцу чӀагӀо цу пайхамарс я цуьнан асхьабаш ца дина аьлла, иштта цӀена ламаз. Сан чӀагӀо и шу-кх, и цара санна цӀена а болуш, деши санна цӀена ламаз лелийна. И ламаз эцна хи, хӀокхара санна хьоштахаш чуй, унитазаш чуй, умывальникаш чуй, мичча Ӏуьрг и ламаз эцна хи цара. Суна дага ма догӀу, Дела вазвара, до чӀогӀа бисмал али охьадотта деза, до хьан итт шен меттиг хила вара, зезаг хила, цхьа дитт бу хила, цӀена метте доттуьйтура цара. ЦӀеллиг вара, цкъа кхара санна небрежно, беха, ламаз. ХӀинца и духар эр ду-кх вай, рузбан дийна, маьждиге вуьйцуш, шен отдельно духар дара-кх церан. Диттан, цӀена, отдельно духар. ХӀокхахь, я хӀун яздинг, соскрибала хӀун яздинг, пайхамаре духар де, соскрибать еш, дӀа хӀумаш ю. Христа де ламазан дӀа вода нах дӀахуьттуш вара. Ас боху, со чӀагӀо йо, тахана вай баккхийчаьрца, иза пайхамарс ца лелийна ламаз цӀена. Суна хӀунда, со хӀунда ваьхьа хӀара хьадисаш, хӀорш бакъ далахь? Это, хӀара хьадисаш яздина шу Бухари уьш бала болуш яцахь, и Муслим, хӀун яздинарг Тирмизи, ца хаьа со, хуьй, цхьа Анас, цхьа болуш бу-кх хӀорш. ХӀорш бала болуш яцахь, хӀара дин дохьуш вайтан пайхамарал цӀена лелийна тхо дайша и дин шаьш лелочу. Вай тахана любойчун доказать дан йиш ю-кх. Дела вазвара ю. Со стопроцентно уверен ву. Но кхара, аха, боху. Иштта, короче, зикар деш, цхьа нововведение устазаш буьйцуш, уьш дӀайуьллу хӀумаш ю боху соьга, хӀинца баккхийнаш бац. ХӀокху сравнение хьаьнца еш йолу. Уьш сравнение ца боху цигахь, хуже голубых бу уьш, представь, алкоголиков, наркоманов. Это. Ну, со кхидӀа ца вогӀу, со кхидӀа ца вогӀу кхаьрца, со кхидӀа кхаьрца цхьана метте вуьйцуш вац. ХӀунда аьлча соьга иза нахана ле а дуьйцуш, церан дукъ тӀолу валий, цхьа Ӏарбой барделча вола боху, со ца вогӀу. Дела вазвар ца вогӀу, пусар хам ца йоккху ас со ялсамани. Пусар хам бац, тӀаьхьа кхиш ца оьшу суна. Сайн дайшна, сайн варий наношна, баккхийчарна массарна лелош яьккхина ял, шен ден докъа тӀе йода Ӏари. Это. Со къонкара ца хӀиттина, со на колени. Со дийнахь пхиъ шен на колени ца хӀиттина аьлла, со жоьжахати вогӀучу волу Дела вац, цунна а ца боху ас пусар хам. Это, со шен дийнахь пхиъ къонкара ца хӀоьттина. Со къонкара хӀоьтта кхоьллина ма вац, суна чу диллина дац, суна заложено дац. Дера дац, ас и ощущать до-кх со заложено доций. Это къонкара хӀун дан хӀуьтту, хьо къонкара хӀиттича хӀун тало цунна? Аша ма чӀогӀа декъаза Дела хуьлуьйту аша цигахь. Ма чӀогӀа цхьа. И мичара дагадеана те, къонкара хӀотта, на колени? На колени яц, раком хӀоттийна шу цигахь уггар. Вообще дӀаяьлла поза яц, цига хӀоттош ву. И хӀун Дела ву? Иштта Дела муха хуьлу? Хьо, я понимаю, цхьа на колени, цхьа охьахиъна, цхьа дуьйна. Мича полный раком хӀотта боху, цӀога хьалатвой, къонкара нисса, къонкара вала боху соьга. Ва, шен да ма вац, шен Дела. Дела ца хаьа суна, иштта Дела санна дац цуьнца гӀуллакх цигахь вала. Это, со вообще гӀуллакх дац цуьнца. Иштта Дела, со даго къобал, со дагана хаьа, иштта хила йиш йоцу. Иштта адам доллушехь, со адам доллушехь, ас лелор яцара-кх и боьрша доцу хӀума адамашна тӀехь. Сайна хӀинца цара дуьне хьаделла, ас уьш гӀаькам сайна лохтитар бацара-кх, адам ду со. Даже и муха а иштта аьлча нийса дац. И адамаш хьуна ракам хӀиттича, дуьне хьадогӀун аьлча, и цхьа адам сайна ракам хӀиттитар дацара, ас иштта аьлча нийса ду моццара уьш кхетийта. Цхьа адам дац, сайна гола хаар дацара, аса дуьне дӀалогӀун, и адам хьайна гола хӀиттитахь дийнахь кхо эза аьлча. Ас и адам сайна гола хӀиттитар дацара. Вай аша тӀаккха и Дела ма чӀогӀа цхьа тамашийна ву аша. Цхьа лайш безаш. Вай собар де, шен цо хӀун до лайшах? Испытанеш я, испытатель. Полигонехь ду-кх вай тӀаккха испытатель ву. ТӀаккха собар де, испытание. Собственного достоинства юьхьа гордость и хала йиш яц. ДӀаяккха еза. Яц, яц. Мега, да, доцахь шнир хила еза. Гордость дӀаяккха еза, дӀакхасса. Шнир хила еза. Ас боху, хӀун ду? ХӀинца Дала ша хьакхоьллина долу хӀума иштта унижать муха дийр ду? Шен маликашна хӀун а диниг массо а охьатаьӀийта кхоьллина ду бохуш, цхьа хӀума шийца кхара. Туьйра дуй, вайн хаа ма гӀайта хьуна. И доху кхара поклонаш хьан мицар эцна ю вайн гуш ма ю. Доху шайна хьагинарг дац доху. Иза, хӀокхара кхелечу гонда хьайогӀуш, Египетехь йолу цивилизаци полностью уничтожить йина, бойла уьш почти, до музейный уьш лелхийча, Кореан сожгите бу, представьте, на века. Сталин ву шуна Умар бин Хаттаб, диц меттехь. Сталин бу петухо ягина шуна нохчийн истори. Видите ли, шайн истори ягича реза дац вай, а до Египтехь Умар бин Хаттаб бу петухо ягича, иштта хила ца деза. Петух ерг муьлханиг ю ала ма деза вай. Тхан вай дайша ца лелла шуна наха хьегна долу къа дац, наха веками хьегна долу къа, вай дайша цӀа дагор дацара шуна церан хьегна долу къа. Хета шу? Даже шен мостагӀчуннаг дагор, Делахь цхьа наха къа егга кхара дӀаӀаттийта аьлла. Вай дайша шен мостагӀчунна дийр дацара шуна иццал зе. Не то, что просто шаьш тӀе лаьцна цхьа нахана зе дар. ХӀара шу Умар бин Хаттаб бу петухо наха веками, хӀара мудак просто цхьана юуш вукхунах дӀатуьйлуш, хазеллаг дӀа хӀара йолаелла яьлла наложничаш беш. ХӀара ни хрена дуьне къахьегна хӀума ма яц. Хета хьо? Вообще къахьегна нах ма бац уьш. Хьаяьккхинарг я а юуш, и дӀасакхуьйсуш трофейш, 20 Аллаху, 20 не бохуш, юьйлаелла яьлла. ХӀокхеран Дела а хилла 20% еш, представьте, доля. Просто ладугӀу, ойла йо аша цу къамелан. С доли вукхеран Дела И дерриг 20% ладугӀу, цара мел дуцург дерриг бӀеха хӀума ладугӀу, дерриг ладугӀу, аса нерваш ца то. Суна дегас хӀитта дӀайо-йоазуш видеош ладугӀу ца могуш. Ас уьш хазахеташ хӀиттош яц хьуна, ас и церан хӀуьттаренна, церан тӀумах ю, ас церан бусалба дин, ас цаьрга тӀелоцур ду-кх Дала мукъ лахь. Бахара кхара нохчаш бусалба хила. Яра хӀинца вай дуьйцуш балар, вай обычно бусалба ву ша бохучуьнга цкъа а цхьа хӀума аьлла дац, хӀунда аьлча цунна хаа ца хаьа ша бусалба ву вац. Это обычно кӀант, йоӀ вай дуьйцуш ма дац. Цаьрга вай хӀумма а ца бан, хӀара идеологи толкать еш хилар, гниданаш охьахайшина, и мехкарий, и кӀентий байа а бойуш, кӀелахуьйш лелаш бу. Вай цаьрга хӀара къобал дойтур ду-кх, иншааллахӀ рахьман. Дала мукъ лахь дойтур ду-кх. Во имя Отца и Сына и Святаго Будда. Вай цаьрга хӀара полностью тӀелацдан цаьрга дӀалеладойтур ду-кх, хӀара долччу дӀа а хьовсур бу-кх вайша. ХӀета хила ма деза шарипатти, ахли сунна вал жамаӀа вал хӀунядин ду тхо, хабар де, юьстах бойла хӀорш хӀинца. ХӀунядин уьш ширк, бидӀат деш бу уьш. И дан ма дац динехь, пайхамар велира и. Но иза дагайогӀу шуна? Хуй, эца, хьалхан юьртара яра, вайра, Ермолов, котам яцара, бара. Баккхийчу нахана тӀе мохь йоккхуш дерг долуш шуна цо. 10 яц, уккалш тӀара а тоьхна, цӀоганкъал мийра тӀера ара таса езаш хӀума яра. Просто хӀунда и цунна сен ца тухуш бара хаьий, нуьцкъа. ХӀорш чу са деъча хӀорш мегаш яц, нуьцкъа бу до, герз ду, тӀаьхьахӀиттина, акхаро ю, трофейш ю, аша пайхамар санна, хьаяьккхинарг е а ю до, заложникаш буй, нах подвал чу нах бухкуш, цаьргара ахчанаш дохуш. Пайхамаре суннат лелош ма вари Бараев. Типичный ду, пайхамаре реинкарнация олу цунах. Подвал чохь на камеру зударшна уьрш хьоькхуш, ФСБ-н болх беш яри бо. Вай и ялар хьанна а болх, Путинан болх беш яла, а зудчун урс муха вообще ойла еш, мел дӀаяьлла хӀума хила еза. Шен кариъна йолу муьлхачу къоман яла, зуда юьйш верг вац, цунна урс муха хьакхалур ду. Вообще зуда е муха, вообще зуда е дага муха догӀур ду боьрша стагана. Цуьнгара хӀуъа даьллехь, цо хьайн мила вийнехь а, зуда муха ю. Везан Дела, воккхун Дела, мисал, гӀех хӀумаш леладац цара. На камеру миллион доллар, миллион доллар ахча ду аьлча, на камеру зудчун урс хьакхара цо, йохка а йоьккхина цо и видео. А хӀокху придурокана хӀун ца хаьа, хаьий? Шен къоман и тӀехь кеч общий картина дарий вайх дуьненна динарг. И кеч деш, и ФСБ-но еш задание юй ца хаьа хӀокху придурокана, хӀокхунна корта ма яц. Это, хӀокхунна корта ялахь, Дела, аса къоман дуьхьа лелор ду цара кханарг гой, ша юьйш хилчи а ба, аса вообще таггам яцара цхьанне зудчун тӀе куьг хьош ерг. На камеру зуда юкъа цо подвал чохь цхьана чу юкъа, камера тӀехьа, нохчи байракх. Даже если бы, я думаю, что им просто нравилось этим заниматься, маньячество, И дукха, и просто оправдание дехаш хан хуьлу цара шош, и болх хоза наха урс хьекха. Бусалба дин ю кхеран оправдание. Бусалба дин. Аллах нам разрешает, олуш, Аллахана и пайхамарна тӀе дӀалуш. А нохчи къомма кхара и Делера ду олу кхара. А, Делера дац шуна. Цундела ма олу аса хӀинца, хӀорш бераш ма бац, Дала мукъалахь ма ала боху кхара хӀинца уже. Иншаллах ала боху. Алхамдулиллах ала боху, Далла бу хастам аьлча, ца хеза цигахь уже. Связе дӀаволий, связь дӀа ца кхочуш. Переводчик веза вай, кхоьллина Дела вуй, цунна ахь хӀун боху хаьа. Далла бу хастам аьлча, дӀа ца кхочуш хӀинца уже. Хьалха кхачара и дӀа. Дала мукъалахь аьлчи, хьалха дӀакхачара, хаза а хазара цунна. Далла хастам бу аьлчи а магара, алхамдулиллах олучул долу, соьл тӀера хьалоцуш, Далла бу хастам, хьанал рицкъ хьалуш волу, аьлла, хьалагӀаьттичахь волуш вара тахана, алхамдулиллах ала деза соьл тӀера хьалоцуш. Дера ца деза са чохь. Дера ца деза. Охьахиъча а ца деза, хьалагӀаьттича а ца деза. Далла бу хастам, хьанал рицкъ хьалуш волу. Сан хӀусамера, сан да-нана долу хӀусамера, сан йиша-вешин хӀусамера, сан гергарлонийн хӀусамера, сан къоман хӀоранна хӀусамера хьанал рицкъ ма эшадехьа, везан Дела, воккха Дела, хьалагӀаьттичахь волуш ву иза соьл тӀера. Шен да велча доккха тӀе беттарг ву. И Ӏарбой мотт ца бийча, нохчийн мотт кхеташ вац и дела. Это шо, хӀара мотт шен ден мере бохуьйтан ма ду, хӀара къам шен де. Иштта гой шуна, иштта жим-жим дӀадоккху шуна кхара хӀума. Хьуна цхьа первый шайн ницкъ боцчун зуда хьоькхуш ду, и цунна адам, лечун адам. Цунна цхьана агӀор зуда хьоькхуш ву а хьесталуш, ша цхьана агӀор вообще улле уьттуш яц, и вахар беза бара, цо шайн дагӀо цигахь жихӀадаш де бури къа. И иштта пӀелгаш тӀехь багар бала, и кхечанаш кхара байара. Тахана вай а ду, Делан дуьхьа ду, ду кхара вай. Просто шайн и къайлавар, тахана къайлавар доций хаьа тахана, тахана нир яьлла кхин. И шайн къайлавар далахьара, тахана просто кхара гасить дийр дара кхо. ГӀазкхи, вообще, ерунда ю шуна, просто представь, бесплатно гӀазкхашна хьалха шестеркаш йолий кхо вай къоман, шен къоман хӀума дуьйцуш берш бай бесплатно. Представь, даже бесплатно они выполняют работу русни. Спецслужбаш яц, цара бан безаш болу болх бийр бара кхарна шайн кадаьлча. ХӀокху 30 лет хӀокху заряжать деш лаьтташ ма йолуш стаг. Цхьа молла йоуьйтуш, важа молла йоуьйтуш, чеш озиний, маж озиний, бусалба дин ца дуьйцуьйтий соьга, соьга дин ца леладойтий цигахь бохуш. Это. А тахана хӀокху дин гуш ду, хӀокху муха лелош ду. Цундела тахана кефиршна гӀо дан деза, дера деза кефиршна, хӀунда аьлча кефирша 30 лет нохчийн къам кхаьбна. ХӀокху бусалба вежарий бохуш, пришман дохуш яц, цара кхаьргара хьажцӀа буй дерг ахча доккху тахана. Не то что кхарна гӀо дан, Уьш тӀе лаьцна. Представьте, сотни тысяч, миллиард еврош, ахчанаш дохуш, бусалба нах бу, нах-м яцара, бусалба ю бохуш, Ӏарбоша нохчий кхобур бара. Делан дуьхьа кхобур бацара, я кхаба ма ца кхаьбна кхобур ма бац. Наоборот, шуьгара Ӏамадоккху цара лахийшкара санна. Хьо до тӀулган мотт хьакхугаг. ТӀулган хьалха Ӏункар гуттар вигар. Хьо дийцар, кхачо даш шайн дистхила шайн, хьарин ваца дугӀа, нерваш тӀе меттахь санна. Иштта и дийцича кӀезиг паргӀат волу хӀу. КӀезиг цхьа. Ва дарас. Боль. Делахь, паргӀат ваьлла, ма йиш яза вас делахь. Иштта хӀума ган а гуш, дӀа вистхуьлуш вац, шен ойла. Шен ойла йолуш иштта хӀуманна. Вистхуьлуш Ӏаш волчунна хезча, хьеца ма лой цунна цхьа хӀума, хӀокху шена а ца гӀоволий. И уверенность хуьлу цуьнгахь юха. Лард хӀума. Просто хӀокху блок хӀиттина лаьтташ ма буй нах. О, Дела мостагӀий, о, оьгӀаз вахана хӀара важа ветталуш, о, АллахӀан мостагӀий бу боху. Дуьненан дина даджалан эскар ду боху, кечвеш спецслужбаш, жуьгташ ахча луш ду боху царна. Ва сайнаг тӀедаьлла далар цӀа. Я Дала десаг, са шоттина ца йоху цара, хӀума кхоъ карточка ду соьгахь, шина пачхьалкх Европе. Цхьанна тӀе хӀума йолуш яц. Это. Просто и дуьйцучу хенахь, эс и даггара дӀадуьйцуш ду, цхьа а лаьчна хӀума дац, я вогуш вац со эс дуьйцуш долу хӀума. ХӀунда аьлча со цигахь вага хӀума дац, со харц воций, со 100% уверен ву. Хьажа, нохчийн маттахь, ахь аьлча хезаш воцуш Дела, и хӀун Дела ву боху ас вайга? ХӀума йолчу шайна хьалагӀаьттича, дӀавуьжуш, везан Дела, воккха Дела, маьрша дийша, маьрша хӀотта, зенах, зуламах ваьжа валар де, кханенга даха, могу хаза беркате де даита, каде де даита, дӀавижа мегаш вац со. Вала балай, бала балай, хуьйца ца уш, дӀа-м дӀавижча, ларваш, цхьа маликаш хьо, вуьш дӀавижча, ца ларваш. Иштта Дела хила йиш яц, бусалба динахь иштта хила йиш яц, ша мел йина Дела. Слишком къахетаме ву хьо. ДӀадаккха деза ас. Иштта сел къахетаме хила йиш яц, цхьа жестокость хила еза. Гордость хила йиш яц. Да, гордостьца, сан дог Ӏаржа ву ца, сан цӀа дог Ӏаржа ца хуьлу со, я цхьа ямарт ца хуьлу со, я дӀадехкина хӀумаш ца хуьлу со, я нахана тӀаьхьа ца дина со. Айса нагахь санна сайгара цхьа гӀалато даьллехь, сайга и ала, ала ца Ӏийна, сайн бехк буй, ойла йина, йина, бакъал сайн бехк барий со тӀевеача хуьлий, айса нийса хуьлу со юха а хьаьжча, юха ойла, юха а луьйчу, хьалуьйчу, сайгара мичахь хӀун нийса ца дела хьажа, айса цхьа хӀума нийса ца аьлла меттиг яц, юха а вуй, хӀокху со гӀарц вархӀ суна къинтӀера вала, я къинтӀера яла, юха. Де, йоӀиг аьлла, кӀантиг аьлла, любойчуьнга аьлла, эр а ду, эхь ца хета, сайгара совнах хӀума даьлча меттехь, сайн дешнаш юха эца, къинтӀера ваккха. Ну, вуьшта, иштта ца хуьлуш. Кхин нийса ца хилла, нийса лела хьажа, со хӀора дийца. Бусалба буй, керста буй ца къаьстина, сайн хьалийна гергара вала а вала со, ва тӀара дукха сов лелийна. Сайн ах дахар ца оьшуш болу наха, ну, ас юха нийса ца хуьлу иштта аьлча, Дала суна юха дерзина ас дина диканаш. Ну, ца оьшуш болу нахана дукха хан ян ас сайн дахар. Сайн шадерг дина ваьлла хир вара со. Шадерг. Уже шина поколенин даже дина ваьлла хир вара со. И шадерг сайн дуьхьа лелийна, сайн дуьхьа лелийна. Сайн хӀуманна дола а деш, сайн рицкъ лар а деш. Ца хаьа суна. Кхетар дукха шу со боху. Цхьа скупой вац, ну, эрна бахьа олу дукха. Эрна, хан юха йолуш ма яц, де дӀадаьлла селхана де. Я кхин юха догӀур долуш де дац. И цунна мах бац, эцалуш, йохкалуш хӀума яц и хан. И хан ю цунитта еза. Вай тахана нах баша ца беш, шайн дуьхьа ара кӀира дайчи, бутт байчи, ахшарахь хьо цунна хӀуманна лелчи, цхьа иштта хила дезаш санна, цхьа порядке вещей. Представь, вообще беш бац. Халиф. Бехк ма билла. Хьоьга ладугӀучу хенахь, реально иман чӀагӀло сан, ихьсан дац иза а гӀеххьачул айло-кх сан. Аллахьий, Кришнай, Буддай шаберш реза хуьлийла хьуна. Эла, хӀинца уьш реза ца хуьлу, цӀа реза хир бац уьш. Аса доцург ца дуьйцу-м хаьа царна любом случае. Эхь ма ду хӀара уже. Действительно, баккъала эхь ду хӀара. Представь, де, нехан хӀун ю ца хуу, дӀакего яккха, мерӀаргаш ягош, нах дӀауьдуш, телефон чуьра арабуьйлуш, охьакхуьйсуш уже, ва, иштта хӀун ю, юхана охьакхуссу, цхьа хан яц, юна хьалха. Баккъала ду теша чохь бохуш, то чохь яр поисковый чохь язда хьалоьхуш гуш ма ди. ХӀинца хьо поисковик чохь цхьа хӀума лаха волуш, цхьа разный варианташ, дӀа наха дукха леххарг дӀа ма хӀуьттуш чохь. Это, уже гуш ма дуй, паника ю дӀайоьдуш. Ну, вайна хаа ма хаьа тахана, вай Делера хила йиш йоцу нохчашна хаьа, хӀара гӀурт. Адамо тӀе ца лоцуш болу гӀурт, Дала муха буьйцур бу. Это ж, хьан даго къобал ма ца до, буьйхал ма ю. А тем более нохчичо шена чу чекхдаьккхина дуста дезаш ду вай хӀума, вай дайша вайна тӀедиллина хӀума дуй. Шеца, хьайца дуста хӀума и нийса ду дац, хьайна хьажа лаахь ца боху вай хьан дайша. Хьуна мел дукха сиха тӀехь кхуьу, и хӀума хьайна, хьайца сверить дича нийса ду дац. Хьайна чу чекх ца доккху хьай массо а хӀума. Харцо хили, дика хӀума хили, осал хӀума хили, иштта хьайна хьо цу чу а воккхуш иза картина. Не нах бухча, цхьа нехан зударий карабохча наложница. Ха, Аллаху хьалаш совгӀат ма сий бара. Юьртамаллиг ас хаттар дӀадехьа хаттар, хаттар, суна товш ца йита. Хьо ма ву ца компания ю а, шайн группа чохь. Связи вале. Аса запись дӀайойту хьуна. ХӀун ду, мила ду, и жирой бац, 72 жирой. И, короче, иш шун буьйцуш бацара цара, важа до дуьнен тӀехь карабаьхкинарш, уьш муха хуьлу иштта, Дела иштта хила йиш ю, и бакъ ду, и аят, караьчу нехан зуда дӀанисло мегаш. И хӀун Дела ву, хоьттуш хӀун бу ала, со тӀехь соьга ма ца вийцинера, дӀа-м со иштта хила йиш яц аьлла. И цхьамма чу язйина, жуьгташа яздина те аьлла, хатта даьлча. Хо-хо-хо, вела. Дала хьалуш совгӀат ма дуй, ала боху, со ма гатте, ала боху соьга. Хан дика ду, аса тахана совгӀат ду бохуш, вай нехан зударий дӀанисбеш лелий, вайгахь ницкъ болуш, кхана Ӏуьйранна вай ницкъ дӀабаьлча. Вайнаш буй, иштта Дала, Аллахо царна дӀалуш совгӀат ма ду, вайнаш буй. Нормально дуй, да? Цхьа придуркаш ю-кх суна ца, вообще, хӀара муха описать дан деза, картина, придуркаш, я, натуральный. Уьш ю-кх. Логика дӀаяккха еза. Къахетам дӀабаккха беза, адамал дӀадаккха деза, хьаькъал дӀадаккха деза. Мозга йиснарг хьаяккха мегар ю долчу, цхьа жима кӀуьг даьккхина черепан чу боккха Ӏаг хьокхуш. ГӀорт, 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 мозга арахьа чу опилка чу ваккха мегар ду. Чувство собственного достоинства дӀаяккха еза, гордость олу цох, цара гордыня олу цох, чувство собственного достоинства они гордыней называют. Иза а дӀаяккха еза. Цхьа то, что человека отличает от зверя, это всё нужно убрать. Халиф, аса цхьа хӀума ала мегар дуй? Картина дӀакхолладелла. Ца хезира суна. А, да. ХӀинца картина кхолладелла со, да, коьртачохь. ХӀинца нохчий дайша бу хӀинца Ӏаш. Вай царна объяснять до, вай хӀун дина тӀехь, да, вай олу, малха лору оха дуй, малхо яам ло тхойн, буц хьалйолу, дарж хьаладолу. Цундела мы уважаем солнце, цӀе, огонь, это мы уважаем, потому что яам йо, цундела дуй. Они приходят, зачисляют нас огнепоклонниками, там, многобожниками, там, эти, а вай дан ма дац и? Дац, дац, и ца кхеташ, смысл кхеташ ма бац, Делах тешар ма ду и, масала, и цӀе ма ю Дала кхоьллина, и малх ма бу Дала кхоьллина. Не обязательно хьо цу хӀуманашна, погӀарш санна до, шаьш санна до, тӀулгана шаьш Ӏункар хуьттуш йолу дела, хан хьо, ахьа цхьа лерам беш йолу хӀума яц Дала хьакхоьллина. Цхьа лерам ца бу ахьа цуьнца, уважение. И цӀиций, и малхций хьан уважение муха ца, и малх хьал ца баьлча, хӀара дуьне дан а дац, кху тӀехь цхьа а хӀума хьалаер яц, цӀи ца хилча, тахана яа хӀума ялур яц, йовхо хир яц, машен дӀагӀур яц, кема тӀера дац, хетий, цӀи. Вай цу цӀица мел хӀума ду связанный. ЦӀа, цӀено, цӀа олуш ма хилий цунна, цӀа, цӀу, цӀий. Представь, и цунах вай дайша мел дукха хӀума дина хьовсийша, просто цунна мел лерам бина цара цу цӀаре. ЦӀарца дуй баар, уггар страшно, ма баъ аларх, цӀарца дуй суна дагадогӀу. Дала ягор цӀаро аьлча, паника бовларх баккханаш, ма баъ цӀарца дуй, уьш забар яц. Это чӀогӀа серьёзно дуй баркхи. ХӀоршин вообще беш бац цхьана хӀуманах. Цхьана хӀуманах эшаш яц. Аллахи царний дуйнаш вогӀе пайхамар ва дийнахь. ХӀуй, аьмкалш далуш. Клянусь Аллахом, я не дам вам верблюду. ДӀабохуьйтуш, вуш кӀалд холуш хила ма вац хӀума. Юха хьабохуш, юха олуш, клянусь Аллахом, я не дам. Кхуза дуй бен, дӀабохуьйтан. Ма дуй оха тӀебаьхча, дӀаелла-кх аьмкалш. Ва уллехь болчара аьлла, хьан верза, Аллахьас, кхуза дуй ма бенаш, хьан суна цхьа выгодно хӀума дагадеъча, ас иштта до къарбо сайн дуй аьлла. Представь до я, пайхамар вац, цо кхуза беана дуй къарбош хилла, ткъа хӀокхарах муха теша веза со? ХӀокхеран дуй, ор дӀадууш гичи тешар волуш вац со кхекхарах. Что ас кхамерта, лучше цо язычество, цо уже родноверие алуш ма йицу. Это же точнее будет, да. Родновер, ас старовер, родновер, массо а хӀума объяснить дира со, но ахь Дела олий, Дала мукъалахь олий, и обозначение, цо и дош, и чу ма яздина, милша, язычество, чеченское язычество, дӀахӀутту терминология, полный терминаш. И Деланаш шадерг дӀа ма хӀутту, цо вайн маситта олуш хилла, но и цхьаъ общий ву, цу тӀе знаменатель тӀе хӀорш лара акхаро яц 1400 лет назад. Сем, цхьа хьуна яздина 360 тӀулгах. Цхьа тӀулг бина хала атта, и цхьа тӀулг бичи оьцуш ма хийла цунах язычество. Цернаг вообще страшнаг ма йий, ето. Церан Делах тешар да, тӀулгах тешаш бу уьш. ТӀулгаш ю церан святой хӀума. Вайн гуш ма дуй. Ара воьдуш кхо тӀулг, шайтӀан тухуш тӀулг. Делах ма теша боху. Дера ца боху аса, дера ца боху, Делах теша боху, хьо ма теша. Осал Делах ма теша боху аса, цхьа дӀаяьлла Дела яц, до нехан карабаьхкина зударий дӀанисбан мегаш. Я, Дела вал, кариъна зуда дӀанисъян магадой хаьа? Ца магадой, ам хаьа. Дела вазлур магадо-кх, Дела вазлур магадо-кх. Со тешаш волу Дела вара магадо-кх. Дуьйцуш ма ду, а. А, сайн Дела царна дуй баа чӀагӀо яйиш. 4, аят 24. Собарне дуйнаш аш бу, шакар буш бу. Сура 4, аят 24 деша, хӀора дон. ДӀахӀотто ас, Ибн Касир. Бус хьажал, лоьхин собар де. Бусалба дин тӀекхийча схьа вац, бусалба дин ду тхан хьаден, тхо дайшим ял долу хӀуман тӀе битта. Хьажал? Хьоьгарам хӀума яккха оьшуш дацара хьо дӀакеге, кхо хаттар делча, хьо бусалба цӀа ца хилий хӀора ду. ХӀинца хьажал цхьа хӀума олу ас ве. Бусалба дин тӀе ма кхийда боху ахь. ТӀаккха бусалба дин хьан деана тахана, зикар деш берш голубой шал дӀабойла хӀума ду боху. Нормально хетий хьуна бусалба дин ван? Суна бусалба дин суна кӀорге ца дойзу. Собар де. Хьажа, собар де. Не, и ма дийца, суна хаьа хьуна ца дойзу. Ас хьоьга ца ваша Дела да. Хьоьца. Не, хета, хьажал, хьоьца, хьажа, хьо дато дика кӀант, хьо дато майра кӀант, доьналла долуш кӀант, яхь йолуш, хьо хьайн нохчийн генаш йолу дера, хьоьца шорта дика хӀума хир ду. Хьоьга хӀума ма ца боху ас. Ахьа лелош долу дин дуй, цо деш дерг боху ас, вай дайша охьадиллина долу хӀума. Тахана, ца дойту, ца дойту, дайша, ас сайн дайша голубой шал хуже бу ца бохуьйту, ца бохуьйту, ас кхин цхьаьнгге олий, ас со тӀекхочий къамел деш, ас и къамел деш со тӀекхочий, ас со и къамел деш тӀекхочий, ас цуьнга шен дешнаш юха оьцу стаг ду, Делан да оьцу стаг ду. Дала мукъалахь, вай кхоьллина Делора оьцу стаг ду, ас и дохко воккхур ву кхин алан. Зикар хьо дуьнен тӀехь цхьанний дац, вай дайша деш дуй, вай дайша хӀума дуй, суна и мегаш ду. Ну, тахана долу кӀега тӀулгаш хьоькхуш лелла болу нах бац, священный бу бохуш. Хьан бабадин, дӀаалийтан, ас олу. Давай, давай, вис. Ӏераяккхий, дӀаяккхий, чуяккхий бохуш, и хӀума ЦӀа ца аьлла. ЦӀеллиг ву цӀа ца аьлла, ойхьаза хӀумаш ца дийччан, цӀеллиг ву цӀа ца аьлла, хьо хьо чуьра араваккха, цхьа таг вац, цхьа да вац. Ахь бакъдерг дийччан. Ойхьаза вер вац со, ойхьаза сайна а яхийта дара, суна шуна хьала ойхьаза вац. Хьо нохчи ву хьо тӀаккха, Дала мукъалахь, нохчи ву хьо тӀаккха, Дала мукъалахь, Дала дуьтийла хьо вегахь. Суна цхьа а, ну, сайн и бусалба дин а леладан лаьа суна, леладан лууш хилча. Хьоьга ма леладе, ма ца боху. Хьажа, хӀокху Конституци чохь статья ма ю вай, 43-й статья чохь хьайна луъу дин лело, хьайна ца лаахь цхьа а дин ца лело, маьрша ву. Вай дайша нуьцкъала дин леладойтуш ма ца хуьлу цхьаьнгге, я хьоьга Делах теша а, ма теша а бохуш ма ца хуьлу. Цундела иза Конституци чохь статья хӀун ю хаьий? Иза закон соблюдать дан де. ХӀинца хьо вай тахана муха ду вай, вовшийн даа гӀерташ, дайа гӀерташ, Аллахьан хӀара бохий, пайхамаран и аьлли, хӀара вен везий, и къамелаш дойтур дац цигахь. ХӀунда дойтур дац? Цхьана цигахь Ӏедал хир ду. Хьан верзал ахь хӀун дийр дуй, хьан дин хьайн чохь леладе, вало, иза маьждиг хьуна дитина, наха ду кхечу махкашкахь дуьту, вало, хьан маьждиг юхь. Ну, ахь цунах пачхьалкх гӀуллакхаш юкъа ца гӀерта хьо. ХӀета, ахь шарипат дӀахӀотто еза ас, хӀунда аьлча шу Аллахьан мостагӀий ду, шу тагӀут лелош ду бохуш. Болтать вей, хьо дӀа а вуьгу иза конвертахь, лечить во. ХӀета, лечение еза, хӀунда аьлча хьо седьмой векера законаш леладе бохуш нах хьийзо вал, нах байа вал. ХӀета, кхин нах карзах а баьхна, цу хӀуманна тӀе а ховшина, хьайца тоба а йой, но жамаӀаташ муха яра, чулелаш, молланаш бойуш, учительш байа беза, пожарникаш байа беза, хӀунда аьлча вен веза бохуш, нохчий байа ма гира иза хӀумано. И цо тхов дӀахьо. Кхетий, лазар туху цо адаман. ХӀокху идеологино юхане хӀун олуьйту хаьий хьуна тӀаьхьарий тӀехь? Ахь тахана ца олий, хьуна и ца дой, хьо полностью шу дӀавохуча, цо хьоьга тӀаьхьарий хьан дайша голубой шал дӀайолу хӀума шу олуьйту хьоьга хьайга хьайн беццана. ХӀета, ас и, со цу идеологи мостагӀа ву, со хьан мостагӀа вац. Хьо хӀуъа дин лелош валахь, суна мегаш ву хьо. Зударшна гӀажмаш йоьттийта, а боьхкуш нехан зударш бац хьалуьйтуш. Цунах гӀажмаш а йоьтту, нах лачкъабойту, оцу бусалба дино магеш ду иза. Нах лачкъабан бохка, бе, багӀа. Оцу бусалба дино деш ду. ДӀадийцахьа кхунна, кхо хаттар дац, дӀадехьа кхунна. Лично Конституции, за это настоящая Конституция Чеченской Республики Ичкерия, не русская Конституция, не поддельная Конституция. О чеченской Конституции речь идёт. А то мало ли что подумают. Года, 92-го года. 8 миллион къам хилла кхин хӀуманна тӀехь. 8 миллион. 8 миллион къам, 42 тысячи бер. И церан сий дан ца деза вай цхьана кепара? И ваха пеша кхосса еза боху, представь де, Сулеймановс. А догӀа суьйлий яц, пришван догӀа, Закаевс паспорт дер ду. Цо использовать дан, представь де, вай дайша цӀий Ӏанийна долу хӀума использовать деш суьйлий ю-кх. Суьйлий ю, важа до, цунна Минкаев Надан дӀахаьттича, хьо нохчи ву аьлча, вац со нохчи, гӀалгӀа ву аьлча, вац со. Вай, хьо ва мукъан мила ву бохуш. И цо чӀогӀа олу, цунна и дайна. ХӀорш мила ю, хӀун ю ца хууш, хӀара къотӀаллин хӀумаш. Вай дайша цӀий Ӏийна долу хӀума использовать дийр ду шаьш, открыто хьадуьйцуш ду. Вообще вайх бераш ма бац уьш. ХӀинца ахь хьо бусалба бу боху, хьайн бусалба, ахь уьш совцо беза, со сацо ма ца веза ахь. ХӀета, хьо суна накъост хила везаш ву. Ас хьоьга хӀун боху, хьо суна накъост хуьлий, ахь хьайна луъу дин, хьайна буддо, ицци ламанашка хьала а вахана, цхьа буддистский храм йина, ши ког чучча тесна, цигахь буддист хила йиш хир ю ахь. ХӀета, короче, жаӀар вала йиш хир ю ахь, хьайна дезахь. Хьоьга ма леладе аьлла, цхьа дахар вац. ХӀета, бусалба дин лело йиш хир ю ахь. Ну, и бусалба дин, хӀунда аьлча дӀаволалой хьо, тагӀут дий шу, байракх яго езий, Аллахьан Ӏарж байракх дӀато езий, шу яй езий, Аллахьан мостагӀий бохуш, хьо балтаьхьа волой, Хьо хьайн хан эцна чу вуьйла хьайн ойла. ХӀета конституци Ӏамор ю ахь. ХӀета дийнахь кхуза хьакха юуш, хьакхи кхаз буй, центр. Закаев Масхьаб тӀе а тойжина, золотая середина олуш бу. ХӀета и иштта ца дича, хьуна гӀуллакх ца хуьлу. Цундела хьо ахь истори Ӏамо еза, иза хӀумаш хӀун до, иза идеологияш, къаьмнаш хӀаллак муха дина. Тахана Афганистан муха Ӏаш яра хьажа бусалба дин чу дале, Ливи муха Ӏаш яра хьажа, Ирак муха Ӏаш яра хьажа, Ливан муха Ӏаш яра хьажа. ХӀета бусалба дин чу дале, шайн законна пачхьалкхаш хилла, юха мотт хилла хьуна церан, шайн истори, цхьа хӀума ца йисна церан. Куча муш вех, представь де, халаташ вех, коьрта йовлакхаш теккхина. Мотт, багара мотт тӀехь озина хьабаьккхина церан. ХӀета, маьршо дӀахаьдда ду хьан эцу хӀуманал тӀе идеологи дӀахоьцуш полный къоман тӀе. А тахана вайна нуьцкъала хӀоттош ю. Къам кога кӀел а доьллина, ата а, тӀаьхьа а, фильтрационный лагеряш йолу чехбаьхна, тахана от 20 до 40 тысяч кӀант ву и чохь волуш. Это, да, хӀара вари, шу, я ненавижу вашего Кадырова и Чечню бохуш Ӏаш волу до Янгулбаев вуй. Цо от 20 бен хан тухуш йоцуш, экстремизм, терроризм бохуш статьяш язъеш чу бохкуьйту нах. ХӀинца едда хьаеанара а кефираш болчу, хӀокхунна бераш а ю, шарипат туьйцуш ю. Это мажош вахкина. Бусалба нах лекхарах. Это шу цаьрга юха ла а доьгӀуш, Ӏаш ду, аша юха эхь ца хеташ, шайн бусалба вежарий бу олуш. Шмаков шу бусалба ваша ву. Это Тумсо шу бусалба ваша ву, Закаев шу бусалба ваша ву, Сулейманов шу бусалба ваша ву. Это хьо царна тӀехӀуттуш валахь, хьо тхо нохчийн къоман мостагӀа ву. Ахь хӀунда аьлча аша иза къамелаш царна тхо пачхьалкхе ца дуьту. Аша тхо дуьненна акхарой хетийта, седьмой векера законаш дезаш, дебилаш ю нохчий олуьйту аша. Это шаьш цхьаъ дуьйцу а моьттуш. Оха шуьга хӀума ма ца боху, и долуш меттиг ю боху шуьга, шу Дала неӀ нислой, оха эша билет оьцу шуна, гӀо а до шуна. Цига дӀадогӀу и шарӀ долчче. Цига догӀун деза ма де шуна. Хьуьнца хьажал, ахь хьо бусалба, суна бусалба дин соьгара хьадаккха, хьоьгара хӀума хьаяккха оьшуш ма дац, амма нохчаша цхьаьнгара хӀума хьа ма ца яккха. Со хьоьгара дин даккха гӀерташ ма вац, соьга даккха лур ма дац цхьаьнгара дин. Дин хьаяккхалуш хӀума яц. Кара хьалацалуш яц, и квадратный яц, треугольный яц. Это, цхьа чу хьалацалуш хӀума яц и дин. Воздух санна хӀума ю. Это, хьан коьрта чохь ю, хьайн нина хӀума. Хьоьгара хьан мозг хьаяккха боху ас соьга хьай. Яккхалур яц те соьга, нехан хӀуманна тӀекхийда йиш ма яц. Но тахана хьо и хӀума а эцна хьа а веана, сан дайша охьадиллина долу хӀума полностью чморить деш ву, шичина мара эккха мегар дац. Ну, яла а йина, цуьнан бераш дайта мегар ду. Халахолаг таг вац олахь долу, зударий берзалле ритам болу пришман долу яц Умар бин Хаттаб, цунна тӀе а тойжий. А нохчий шорта халабина, ас хӀинца хьуна Шамил Басаев хӀотто, ахь Шамил Басаев таг вац боху, Юсуп Темирханов таг вац боху. Нохчий ша хала мел ваьлла волуш. Къонах вац, не то что таг, къонахий буй нохчий. Уьш тегри бац олу ахь хьайн беццане хӀокху идеологино дӀаваьхьча. ТӀаккха со хьоьца мостагӀалла лело дезаш хуьлу. Со вац мостагӀа лоьхуш верг, ахь беш бу уьш эхь хьайна, гондӀа мел волчунах. Хьо хьайна а волий, хьайн цхьа 72 жеро 1000 балла иза кӀант хир ву аьлла, и ялсамане вогӀу гӀерташ, хьо дуьнене а мостагӀа хуьлий, лай дӀаволу. Хьо муха Ӏехавой тӀаккха Ӏарбочуьнга 72 жеро? Это, 72 жеро тӀе валла нохчи муха ле? Хьайна предлагать еш йолу ялсамани хьажахьа, просто чу вала ялсамани изучить де, хьайн дега-нега, хьайн йиш-вешига охьахиъна нийса йиш йоцуш. Даккха накхош долуш, гарург, варг бохуш, собар де, хӀара хӀун барделла ю? Ва сан да-нана деача, неӀ хьан муха яла еза ас цигахь? Хьо, тхо нана сан, неӀ тора ма, неӀ эцча чу ер ма ю, тхо нана сан, неӀ эцча, цхьа вуй, чу яа мегий. Это, тхо дас хоьттар дац, хьаькхна чу вогӀур ву. Со барделлачо Ӏаш ву-кх. Хьуна хаа ца хаьа ца хаьа, суна и хӀума а ю хьуна цигахь, богӀам-богӀам эцчна лаьтташ. КӀажа буллар хир бу-кх цунах цхьа хьеший баьхча. Да, суна цара муха дийца деза, я Даьла доккха де, тахана дийца волавелча, полный бехлой дӀаволу кхо. Соьх буьйху хуьлу-кх хӀара дийца волавелча. Ахьа сразу хьан боху, суна ца дойзу кӀоргера. Хьо дика кӀант хуьлу, хьо бусалба дин дезаш верг хуьлу, со буьйху хӀума хуьлуш, дӀадоьрзура хӀара хьоьга дийцча. Эхь, цул а соьга а ца дуьйцуш, хьажахьа хӀара хӀун гӀурт бу. Ас хьоьга хӀума ма ца боху, ну хӀара гӀурт бу, соьга ма баха ма баха, хӀара гӀурт буй суна хиъна, суна а хиъна, кхин а шорта нана а хиъна, хӀара гӀурт буй. Соьга претензи хила ца еза, хӀара гӀурт баздинарш буй, царна дарло. Это хьоьга долу маьждигаш чу охьа уьш туьйранаш дийцина, оказывается, хьоьга шадерг дийцинарг, соьга дийцинарг шадерг туьйра хилла тӀаьхьа хиъна ву-кх со. Соьга вийцинарг пайхамар кхинарг вара, цхьа миска гӀийла, гай тӀе тӀулг бихкина, мацалла. Цхьана дечка, цхьана маьнги тӀе, цхьа лаьттахь Ӏуьллуш, цхьана хӀуманна тӀе вуьйш ва. Вот а тахана хьайна, 11 зуда ю, шиъ секс-наложница ю, виъ лай ву, пальмовый поляш ю, эмкалш ю эзаршкахь, короче. ХӀокхунна хӀара даьхни къуьйсуш, тахана а соьца бац вовше бойучара. Зударий массо а ара лилхина, битва верблюдов бохуш. Собар де, пайхамаре тӀаьхье вовше йойуш, хӀара хӀун ду де вообще, хӀун базар ю? ХӀара хӀун ю вообще, цхьана нохчашна юкъахь дийца хӀума ма дац, я даже хӀара пайхамар ма вара вийца йиш яц тахана, маьждиг чу охьахаа пайхамарца лелийнарг ма дара дийца, иза баккхачара юьхь-дуьхьал шеташ еттар ма ю вайна, шу юьйций дӀайолу, ара а бой, дӀабахана кхин бохур ма бац иза чу-чу. ХӀокху пайхамар вуй, асхьабаший лелийнарг дуй, догӀу нехан зударшна тӀехь лелийнарг ма дара дӀадийца йиш я, вайга тахана хӀокху ца дийцина. Ца дийцина, фильтровать дина догӀу. КГБ-но, НКВД-но, тахана ФСБ-но фильтровать деш, Кулиевга цхьа хӀун яздина, вам дозволено заниматься с ними сексом аьллачарна долуш долу меттехь совокупляться бохуш, цхьа къена Миколай Запан долу акхарой юкъахь лелош долу дешнаш дазош. Вы можете себя оскопить бохуш, хӀума ша догӀу. Цул и а ца олуш, и причиндалаш дӀаяха боху, ай, ма дара дазо дезаш ма дарий, хӀара смягчить дан гӀерташ хьегна къа ду и. ГӀазкхийн маттахь хьакхаьчна ду вайн дин. Тахана хьакхаьчча ма дара. Ас хӀума, ас хьоьга, соьга къобал де ма баха боху ас. Эхь цхьа хӀуманна тӀе а кхиий, хӀара эхь де къобал. Ну, хьо тӀаккха а хӀара къобал, цхьа хӀума тӀаккха а ца боху ас хьоьга хӀума, ну, ас хьоьга хӀун боху, а? Хьайна леладе. Хьо кху тӀехь чекхвалой, хьажа, кхечаьрга шу хӀунда ца догӀу бохуш, мохь ца бетташ хьайца. Хьо кху тӀехь чекхвала. А хьо кху полна кху тӀехь валахь, хӀокху 4-й сура, 144-й аят дон, пайхамар хьадис дон, хьо даже Нохчийчу ваха йиш йолуш вац хьуна, хӀунда аьлча цигахь шариӀат ма дац. Это, хьо миллаш хьайн салпал гӀовш тӀе долчу чехка дӀаваха везаш ву. Аллахьан очевидный довод ца ялош хьо тӀевогӀийта. Пайхамар, вы не из нас, и мы не из вас, вы не относитесь к нам бохуш, пайхамар ма ву. Это цхьаъ бусалба пачхьалкхий, цхьаъ и йолуш, хьан йиш йолуш вац хьо, представь де, цхьана метте. ХӀара ас дуьйцуш дац, хӀокху яздина ду хӀара шадерг ешчарна. Молланаший церан тӀуьллуьге ла ца дуьйцуш, бала болуш яц, хьан еъна властан кӀелахь йийжина Ӏуьркуш. Бехк ма била, Дела, со ша хьоьца лично цхьа а претензи, хьоьга хӀума кхучу вац, цхьаммо ца боху, ара кхуьйсу, дера ца кхуьйсу, цӀарам цхьа бехвелла цхьа хӀумаш юьйцуш, ген, шена бусалба дин ца дуьйцуш, дений, нанний деттина дӀавоьдуш ма ца хуьлу. Дела, со хьожур ву, суна-м ца хиънера олу, еш вуьйду хьо. Хьуна хӀокху чохь номер шайга дӀаолу, охьа вуьйша, юха молланашка хӀоттахь, хьайна луучуьнга хӀоттахь. Церан чу чохь дац олу хьоьга, чу чохь дац. Юьхь-дуьхьал шеташ томигара догӀу цу моллин. Зударий хьийзабан мегар дац элира цо. Сура 4, аят 24 хьадерлитийш. Оцу стага хӀун боху хьажитий, шо чохь хӀокху дийнахь буса хезаш ду иштта. А, TikTok войн веана хьуна хӀинца. Дерг ду дала, тхо-м дӀакхийсси, а хӀума дац, хьан TikTok чу хьайо хьай тӀом беш. Вообще, и цхьа фактор, из-за чего это всё вот так вот распространилось, одна из главных причин — это то, что не рассказывают об этой религии полностью, как есть. Цу олх, дика ца довз олу цо шена бусалба де. Дика ца довз, вот. Это одна из причин. Дика ца довзам ца, сон хьажал до, артист, цхьа хӀун яди, ва, сегодня хӀун ядинг приехал в Чечню, мечеть принял ислам, ва, хӀун я Тайсон, хӀун ядинг знаменитость, хӀун ядинг порно-актриса приняла ислам бохучен. И ислам тӀеоьцучена цӀа цхьа олуш хезий хьуна, дуьхьал дӀадолучена, шахадат дала дале, ала дезаш дерг хӀун ду хаьий? ХӀокху чуьра ара волуш, головка боху дӀабоккхуш олуш хезий хьуна цхьамма дас? Цхьана дас олуш хезий, просто цхьа момент гайта суна. Выход из ислама без головы олуш хезий, головка, хир башка. Йиъ канал гой шун? ХӀокху йиъ канал. Дукха хеза. Чу. Йо, йо, йо. Шу лайк ца юьллуш цхьа. Ассаламу алейкум, генте, хӀо де, шу ма дуй. Йиъ канал гой шун? ХӀокху йиъ канал. Вообще чу ца долуш, шу лайк ца юьллуш, цхьа а ма ца долуш. Мегаш дац шун. Ассаламу алейкум, генте. Первый лакхара петух. По жизни, по жизни. Заводи хешер изо. Эрде, эрде. Ладола. Дела, хьо Исмаил дика кхосса яро чу. Верилаш, верилаш, шай вайз веза гергара накъош, мехча, короче, хӀокхунна подписан, хӀокхариг ладугӀуш. ХӀокхунна лайк юьллуш стаг вуй, чӀогӀа тӀаьхьабевлла бу шуна уьш, массо а агӀор. Короче, и стаг цара хьалаьцнарг дӀавохуьйту вац шуна. Алла, Алла, Алла. Сурт дӀалаьцна мегаш ду, хатта мегаш ду, хӀокхунна подписан валахь. ДӀаяккха, вообще лайк ма йилла, хьажа ма хьажа ала дезаш ду-кх. Короче, чӀогӀа бала бийр болуш бу шуна. Но первый петух точно заблокировать. Навсегда. Навсегда. Просто бяка ца был. Зе дог туда, арса. Зе Будак, вечно вы заблокированы навсегда. О, это же. Де до ой, ой. Вообще нах ма яц, уж адми йистхила. Формат маршо, запись или? Я. Аудио шеп суртан тӀехьа WhatsApp чо. Вай цӀа дӀасхуьйш ма йориш чу. Юха аузо, юха ту аьтту бой. Аьтту бу хӀара хӀу хьажитлаца. Только арабские мужчины могут справиться с чеченкой, бо, и это факт. Так, женщины арабки лучше наших, боху тӀаккха цхьаммо. Так-то женщины арабки лучше наших, бо. Arab and Somali man, бо, тӀаккха хьакхо. Сомалийца справляться ду, бо. Сомалийцо. А, тӀаккха массарна кӀелхула чекхъяьлла ша боху, хӀара ду кхунна. Тера ду. Потому что мы не можем допускать того, чтобы наши мужчины попадались в отвратительные ловушки прелюбодеяния. Свободен. Дел даш ваьхки, и так да там. Луьхага дел да ваьхки, да ахча лур да, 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 это же. И ваьл цари шедал куча. Изи бен, и хилар мом дац, изи бен ца вочу хенахь дика дац. Кхинаг хила ца вуьту-кх. Ца ала, вистхила сацве. Кертта нормально, хьадийца. Олуш дерг чӀогӀа олу хила иза къамел дац. Йиъ канал гой шун, хӀокху йиъ канал. Вообще чу ца довлу шу лайк. Ассаламу алейкум. Хешшери? Хешшо. Хешшо. Йиъ канал гой шун, хӀокху йиъ канал. Вообще чу ца довлу шу лайк ца юьллуш, цхьа а ма ца долуш. Мегаш дац шун. Дела, хьо Исмаил дика кхосса яро чу. Верилаш, верилаш, шай вайз веза гергара накъош, мехча, короче, хӀокхунна подписан, хӀокхариг ладугӀуш. ХӀокхунна лайк юьллуш стаг вуй, чӀогӀа тӀаьхьабевлла бу шуна уьш, массо а агӀор. Короче, и стаг цара хьалаьцнарг дӀавохуьйту вац шуна. Шай вайз безачарна сурт дӀалаьцна мегаш ду, хатта мегаш ду, хӀокхунна подписан валахь. ДӀаяккха, вообще лайк ма йилла, хьажа ма хьажа ала дезаш ду-кх. Короче, чӀогӀа бала бийр болуш бу шуна. Дела, хьо Цхьа каналан лайк йиллина шуна тӀе цӀока йоккхур ю. Угроза национальной безопасности. Хаза сан канална лайк ма гӀоттий аьлла, дӀаса ца кхуссура цара. Нахала ца яа. Ца хьажа кхуьйра. Салам Межиева цецваьккхина со бохуш. ЧГТ тӀехь цхьа хӀума шийча. И цхьа Чингиз ву-кх хьан канал цӀе яккха ваьхьина, оцара массарна юккъе цхьа къонах ваьлла, антитеррор чара и, ша ма яра, хьан цӀе яьккхина. Вукхара-м комментарий назва цӀе ца йоккху, реклама ца йо, мила юьйцу кхечу хир ду шу олий, замаскировать йо, сразу замазать йо. Цхьа шайн хаттар даийтчи. Села цецваьккхира со боху дика аьлча. Цунна физика, химика йовзуш хилла, фундаментальные наукаш. В конце он вообще закрутил тему насчёт, Ву де, Салахь чӀогӀа профессионал, профессор ма ву, суна ма ву, и дукха чӀогӀа Ӏилма долуш ву. Субъективная реальность, объективная реальность бохуш. Вахенира. Из бытия небытие, из реальности нереальность. Значит, это Из ничего как может произойти бохуш, и доказывать еш ву, что там творец хила веза. А ша дика аьлла цо: давай это всё то, что ты сказал, ну, приведём пример к Богу, я считаю, это облом, вот, надо ша дика. Да, ничего, вот сам за, вообще весь ма ца хилла. Цхьаьнций конфликт ялийр ма яц хьуна ахча, Али Бизон ма вацара те, Али Бизон бохуш, куьг ийдеш цхьа сахьт доккху чу цхьаммо. Важа муьлханиг ву, муха вайза вара, цхьа хӀумаш дуьйцуш, цхьа ца веанера, цхьа эгар цо бусалба динчуьнга дӀадаккха валлий йолуш. И кху чохь вуй? Суна ца хезира, со цхьа наб озийначуьра цхьа 5 минот ю, 10 минот ю, 5 минот ю, самаваьллера. Али Бизон бохуш, хӀоьттина дахь суна гуш ву кху чу куьг ийдеш цхьа. Вот и, вот и. Вала, Пхьармат, даш вала. Евро чечен варж Ӏийса пайхамар уьш ма дӀабайна. Церан ма ю поддержка мел. Снизу вверх красныйчарна юкъе самый лакха ву кхе. Лоьху чу вала аьлла деза лоьхург ца го. Асан. Суна дагадеха, скорее всего. Я тоже так подумал, ара ваьлла, чу вала веза цунна. Халиф вистхила ваьлча, и куьг санна цецваьккхира, хьалха чохь, чу болтать деш, Ӏаш ду шу, вообще, со цецваьккхина иза накъостал дела, болтать деш. Ца хаьа суна, сайга далуш дерг деш ву со, сайн ницкъ кхочург, кхин сан ницкъ бац. Кхин дан, и шуьга дан кийча ма ву со, ас хӀун дан деза ца хаьа суна кхин аса. Ну, хьан а веана цхьа шу просто болтать деш, Ӏаш дуй, иштта ца дой аша, вуьшта ца дой аша. Хьан а веана, массара дан деза, царна суна хӀун дан деза аша, хьан аьлча, массара деш дерг дийр ду аса. ХӀокху эзаршкахьара видеошка, хӀокху шин бӀаьрга волчу, машен 200 гӀаьхкина вуьйцу хьула, чу волуш, дӀахӀоттош, хи дӀайохьуьйтуш, хьайоьйтуш долу. Шуьга ладугӀуш волчунна, вукху душман долуш ладугӀуш ву со, цара вуьйцу хьажа а ца деза. Со юкъара хьаяккха еза юха. Суна ца, хӀокхара атта ма олий, болтать деш ду олий. Вообще, дог даьдина цо хьаста вен. Селхана ду моьтту суна. Селхана варе вен. Я вообще тут не слушал его до пока. Дела халифа, и машен Европе ло ас. Ас машен чу мел диттина долу топливо, тахана ахча вовшахтоьхча, сайн киснара диттина дерг дуьйцу ас, чисто лично сайн доход, тахана лелла сервис чуьра тӀе пӀелг бетташ ноль машен, тоьллачунах мотт ноль машен еслур йолуш. Оццул машен хихкина ас, ши-кхоъ дине го бехке хир болуш. И телефон чӀогӀа опасный, жима ларлуш хила дела, чӀогӀа тешнабехк бан оцу телефоно. Ахац, вац, дела, сил, шталан дела, да, просто 2 секунда со ва, отлично ца деш ваьлла хьо. Суна хӀинца цхьа шиъ-кхоъ цара хьан фрагмент, примерно хьо хир ву аьлла дагадеара суна воьдучо. Валла, Дела де ас боху, окху европейский, ЕС юкъахь, суши тӀехь. Со ца хуьлуш ас машинахь, и любой легковой, самый еха спринтерш тӀехь, полный чохь палет йолуш, и ша цу спидометр, и стрелка чу а буьллуш вот. Кхин цу тӀера хьала а ца балийтуш, Германи, Дани, Испани, Итали, Польши, 10 сахьтехь Варшави, Франци, Варшави чу кхочуш со тӀе таӀ йо свободно. Украине ца гӀоргаш просто дац, и телефон, ещё плюс я ещё лазийна цхьацца меженаш, полноценный болх беш яц аса, автомат бен лело йиш йолуш вац со, хӀетте механик тӀехь даже. Телефоно хилик вахьа южи, педаль буха йоьди, кхетий хьо, самый опасный. Я GPS летта йолуш тӀехь, сан иггур вайн хатӀ доцчу хенахь, я хьаэца гӀурт диккхи хуьлий. Да ларвойла, да Ӏалаш войла, ларло, чӀогӀа ларло, доьзал бу хьан. Нана, да, нана хила ду хьан доцчарна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла, берш Дала могуш баха бойла. Сайн иштта хууш боху аса. Дела, Дела, шена хӀума, шена хӀума, хӀума ден дара. Дан нахана зе дахь йоккха хӀума и. ЧӀогӀа сингаттам, машено тешнабехк бо, телефоно чӀогӀа тешнабехк бо. Мел чӀогӀа лело хиъчи, сайл чӀогӀа водитель ца хеташ, оццул чӀогӀа, Каждый человек, да? И каждый раз убеждаться доху, со за рулём, мол, 30 лет хан ю, сайн бехканца цкъа аварийна вац со. Тем не менее, хи смертельный цхьа аварийный ситуацияшкахь исходить деш, айса йина, айса допустить йина йолу ошибка яц, оццул чӀогӀа со водитель хеташ, ойла хийла, ойла йина-кх аса, хьажахь, ма доккха хӀума дара аса динарг олий. Да, просто цхьа моментахь проморгнуть деш, надо я уже безвыходная ситуация. ЧӀогӀа опасно ду боху, яккхий скорость тӀехь муххала. А после 100 выйти уже 2 секунды, то эшелон отличится, да. Да, шаг вали. А хӀокху автобанаш тӀехь боху, со 200, 220 вуьйцуш волуш, лаьтташ волуш, он фу, ой, ой, машен тӀехь ма ю, нет. ХӀета хьо цхьана юьстах сетта лаьтташ волуш санна. Да йо, Дела йо, 260 чу биллина воьдуш ван, мотоциклаш, машен бо, мотоциклаш, Ӏадина юхалла, мотоцикл чекхъяьккхина, дуьххьара, первый раз хьалха тӀехь ши мотоцикл чекхъяьккхинчу цхьа минот ца элира со, со машен кирара яла, кхийравелла, и хӀун дара ца хууш, сайн хилла дерг. Иржа гӀо ма йоккху цара тӀехваьккхича, вау! Олий, кор диллина долу, вообще страшно хезаш. Вот как раз летом дукхане, кондиционер вон дукха, хӀуй, доккха диллина дацара сайца, жимаш дехьара, сехьара, иштта дац, жимачу сквозняк ваккхийтит, лёгкий лет кондиционер йолуш. Чекхъиккхина, мас ши мастика хьалхе тӀехьа цо. Цхьаъ чекхъиккхина, вана да хӀун дара те аьлла, со меттавеана вала, кхин цхьаъ суна первый чекхъиккхинарг га а ца гира, и шолгӀа чекхъиккхича бен со кхета ца кхийтира, уьш мостагӀаллаш хуьлий. Вообще къиза нах хӀун туьйху? Дава, маньякаш бу уьш законно, камикадзеш. Ши-ши цхьа некъа полоскаш, съезд цхьа ши-ши тайпа ма хуьлу, Германия ши тайпа ю, Франция ши тайпа ю, Австрия ши тайпа ю, цхьана тера ма яц уьш. Цхьа 700 тысяч, цхьа 700 тысяч намотать йина, масала, кӀезга служебный хьаькхира ас, цхьа 200 сов служебный, и йолчу нах, кхин ши машен яра цигахь, и жи хьаькхира цхьа 100, 150 каждый. ХӀинца хӀокху уже шолгӀа машен ю. Суна 700 хьаькхна Ӏийр ву моьттуш вац, бохург дийцахь. И царна иза чудоьттинарг дац, еврош луш, и ахча луш, и йолчу ершо, и ахча хьуна и дан 100% цхьа туьканара тоьлларг ара яккхур яра. Ларло, Дала, ларло, Дала Ӏалаш вайло, ларло шу. Дика сайниг кхечу яхка вадац вайга. 220 хьаькхна со, кхин яьккхина, яхбаш, кхин яьккхахь, премия ю, семиместный ю. И цӀено хьоькхуш ву сан 200. Рабочий уже. ДӀанисъелла, круиз дӀанис, 200 автобан дӀа. ЧӀогӀа дика ю, бохург деш, дизельный. Хьакха санна гӀора хуьлу кхин дизельный машинагахь. Цу чохь стаг вуй, ваций, вообще бош хила яц царна. О, Аллаха личный враг. Иза видео ю, хьо волчу ша веана вац бохуш ма ву иза, Украине хиъна, нохчий товлский герб тӀе а тоьхна, Ӏаржа байракх йина Ӏаш цхьа придурок ю, Бакаев бохуш. И, короче, ша хьо волчу вообще веана вац боху, вистхила вац ша боху, голос тера ву цхьаъ ваха а веха. Тахана аьлларг лелийна бохуш, и чохь велхаш вара. Цхьаъ шиъ бусалба динехь хаттар дина, паника яьккхина цара, шу чохь дӀаяккха, араяккха, хӀун аьллинг ю хьуна, хӀун аьллинг, хӀун антизапоринаш боху бохуш. Просто ган безара хьуна, уьш хьерабой. Лела, и накъост, тӀе чу а оьхуш, цхьа, вай, и цхьа дуьххьара, цхьа масайтта чу хьала гинчу хенахь, цхьа жима бер дара, иштта цхьа дай-наной тӀамо дийна гуш, иштта цхьа цо, иштта цхьа хӀумаш тӀе гена дара, хьекъал дац, гуш дара цунна, иштта цхьа къахетара суна, цхьа шиъ цӀа YouTube чу комментарий йитина ас, иштта цхьа фамилия, иштта цхьа однофамилец, тӀам тӀехь лелла бевзаш, церан гергара вуй те аьлла хаттар дина иштта. Вообще, и цу районера ца хиллера, и вообще кхечу сторонара вай Нохчийчуьра вообще с другого конца республики хиллера. Юха иштта дай-наной дац, Навурера вац иза? Навурера вац иза? ХӀаъ, цу агӀор ву ша аьлла яздира цо, ас комсомол схьа дика ватар, вац те аьлла, хаьттинера цуьнга. ТӀаккха юха иштта забар еш, иштта цхьа коьртера, паза, цхьа симпатичный волуш, цу хенахь хӀинца санна ма вацара, цхьа молодой парень, но делахь хала ма хеталахь, иштта воккха а ву, иштта цхьадолу хӀумаш иштта ца лелийча, иштта цхьа кхидӀа Ӏедал дуьйцуш, иштта цхьа хӀумаш дара цо. Сайн дагахь хьехар динера ас цунна. Ца жима сарказмом олий. Кхин хӀума дуьхьал агрессивно хӀума а ца аьллера цо соьга. Цул тӀаьхьа я его начал замечать часто, он цхьацца гучувуьллуш уже цхьа известный ваьлла, цхьа лохуш, цхьа правозащитникаш, цхьа даим цунах звучать деш, цхьа новостеш чохь, ну, соцсетеш чохь. И цхьа мача хуьй цо, и цхьа Синкавказе, и метта чулелхаш, цхьа болтун, короче, цхьа дешёвый болтун, короче. Со хӀума хьо эццахь волчу хенахь, со тхо хӀун динниг, со хӀун динниг, со мел цхьа чӀогӀа, Дала юьхьа ма хетийла. ЧӀогӀа осал лелаш вай, ша цхьа дийца а моьттуш вай. Труболёт лоьху гина дайн вай. И Пхьармат волчу иккхина сан гина моьттуш ву со, я цхьана чохь хьехийла ца хаьа суна цо, я цу чохь цхьа дийца гӀиртийла ца хаьа суна. Йоккха тур буьйна оцу тӀе. Ждать бен яхана ма ю, кхайдели. Хьан дуьйцу шайна, я тоже думал, цхьа да, нанаш, цхьа дийди, ери важи бохуш. Цхьа, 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 гуьмаьрча вара, оказывается, яра до, вот на уре. Вот Тумсо санна герарам. Да, да, на уре, шеца болу пхи саг сдать вина яхана верна. Цигахь жамаӀат типа организовать еш а болуш, цхьа хӀума лелийна, вуьш сдать бина, вуьш до, вукхара пустили до.